The world is reinventing itself through apps. Whether you call this digital transformation or just progress, a few things are clear. One is that every organization is trying to innovate faster, to deliver more value at greater speed. The other is the responsibility to build a sustainable, equitable, and more secure future for all. But the road to transformation is paved with challenges and compromises. It's now a multi-cloud world, and organizations must choose between modernizing what they have or starting from scratch, between tackling complex security challenges or taking on greater risk, between giving developers autonomy or ensuring scalable, standardized operations. VMware's mission is to deliver the trusted foundation to accelerate innovation. We do this with VMware cross-cloud services for all your apps, enabling digital innovation and enterprise control. We think of this as delivering the power of and. We serve customers in 3 main areas, helping them deliver apps on the cloud of their choice and deliver a consistent developer experience. Manage enterprise apps across multiple clouds and data centers with freedom and control. And finally, we help them empower their distributed workforces and protect critical apps and data. We help our customers focus less on making trade-offs and more on driving innovation, so they can get from wherever they are to wherever they want to be, faster. At the heart of everything we do, every idea, every product we engineer, and every customer we support, lies a responsibility and an opportunity to help make the world a better place. We call this our 2030 Agenda, our vision for delivering 3 key outcomes. Sustainable digital infrastructure, supporting the transition to net zero emissions and decarbonization for our customers, supply chain, and operations. Equitable, unbiased, and inclusive access to opportunities for all by enabling people to work where and how they want to work. And trust earned from our commitment to resilience, ethics, data privacy, security, and transparency. We know we won't get there alone. By co-innovating with you, employees, customers, communities, shareholders, and our partners, we will redefine the future together. On your marks. Get set. Now. You can't be slow off the blocks in the fast-moving world of telecommunications. Minute by minute, customer expectations are rising. Disruptors are growing. Time is ticking. At BT, you refuse to wait. Now is the time to act. And with VMware, you can get up to speed faster. Our telco cloud solutions are ready right now for BT to unleash innovation and wow its customers. A proven and scalable telecommunications platform that unlocks the power of network function virtualization and backed by carrier-grade support, helping you develop new revenue streams, innovate, and deliver services faster. Our Workspace ONE platform manages and secures the workspace and delivers the best user experience. An environment to empower your people, creating a modern digital workspace on a single platform, attracting and retaining key talent to build BT's future. VMware can help you define the world of tomorrow with technologies that accelerate your sustainability goals. At VMware, we're already a carbon-neutral company, and we can help BT achieve its sustainability goals sooner. Innovate faster, energize your people, and respect the environment. BT and VMware. There's no time like now.
When people think of VMware, they typically think of things like this. Or they simply think, but what we really do, what gets us up in the morning, is more about humans than hypervisors. We unlock the power of technology by connecting its complex components, so our customers can create better experiences for people. When we say we enable micro-segmented networks for East-West security, we mean we help banks safeguard their customers' hard-earned money. When we say we modernize data centers to enable cloud computing, we mean we help farmers grow from humble beginnings. When we say we provide unified endpoint management, we mean we help nurses spend more time with patients. Our technology empowers the creativity of employees, the engagement of students, and the connection of communities. Technology is evolving faster than it ever has before, and slower than it ever will again. VMware software is the digital foundation of this ever-changing world. Sure, tech is complicated, and keeping pace is challenging. But to be honest, we live to turn challenges into new possibilities. Otherwise, we wouldn't attempt things like this. Or this. We love solving hard problems, so our customers can make it look easy. And also because connecting, managing, and automating the world's digital infrastructure is just so cool. Okay မင်္ဂလာပါရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ webinar ကိုအတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှတက်ရောက်ပေးတယ်အတူတူပါဝင်ဖို့အတွက်လေ့လာဖို့အတွက်ပါဝင်လာပေးတယ် participant တွေအားလုံးနဲ့အတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှဒီနေ့ season မှာဝင်မြပေးမဲ့ speakers တွေအားလုံးနဲ့တကွာအဲ့ဒါတို့များအားလုံးကိုမင်္ဂလာမနက်ခင်းပါလို့ယူဒီဇိုင်းနဲ့ခွင့်ဆက်တာလိုက်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီနေ့ဒီ webinar မှာအားလုံး speakers တွေတကယ်ကိုထူးချွန်တဲ့တကယ် speaker ရဲ့ဝေမျှမှုတွေနဲ့အတူပါဝင်လာမဲ့ participant တွေအားလုံးအတွက်အဆင်ပြေချုံးမိစေဖို့အတွက်ဒီနေ့ webinar မှာ host အနေနဲ့တောင်းယူပေးသွားမယ့်အစားအသောက်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ပထမဆုံးအနေနဲ့တော့ဒီနေ့အခမ်းအနားကိုတက်ရောက်ပေးတဲ့လူကြီးနဲ့ဧည့်သည်တော်ကြီးများအားလုံးကိုဒီနေ့အားလုံးနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒါချစ်ပါသွားမယ် Command Your Cloud Environment with OCVS ဆိုတဲ့ webinar ကနေအားလုံးကိုချစ်ခင်စွာနဲ့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ participant တွေလည်းတော်တော်များရောက်ရှိလာကြပြီအဲ့တော့ speaker တွေတော်တော်များကလည်းဒါဒီနေ့ဝေမျှမဲ့ခေါင်းစဉ်တွေနဲ့အတူအဆင်သင့်ဖြစ်နေကြလိမ့်မယ်လို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ speaker တွေအနေနဲ့လည်းတကယ်လို့များအဆင်ပြေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် microphone camera လေးတွေ on ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အတူပါဝင်ပြီးဖို့အတွက်လည်းဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့ဒါတကယ်ကိုထူးချွန်တဲ့ speaker တွေအနေနဲ့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ topic တွေများစွာနဲ့အတူဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ topic တွေများစွာကလည်းဘာရှိရဆိုတာလည်းမကြခင်မှာဆရာဝင်းမြပြီးတော့မှအားလုံးကိုမိတ်ဆက်ပေးသွားပါမယ်ရှင်ဒီဆုံးအနေနဲ့တော့အချိန်ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် webinar ကိုတက်ရောက်ပေးတယ်ပါဝင်ပေးတယ်လေ့လာပေးတဲ့အဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် webinar တွေမှာဆိုရင်လည်း speaker တွေပြောပြမှုတွေဝင်းမြမှုတွေအပြီးမှာဆိုရင်အားလုံးတဲ့ participant တွေမေးစင်တာလေးတွေပြန်လည်သိရှိလို့ရအောင်လို့ Q&A session နဲ့ထားရှိပေးတဲ့အကြောင်းကိုလည်းကြိုတင်ပြီးတော့အသိပေးချင်ပါတယ်ရှင်Good morning, ladies and gentlemen. It's my great honor to welcome you all to today's webinar, Command Your Cloud Environment with OCVS, which is brought to you all by VMware and MPS, Myanmar Platinum Solutions Company Limited, which is aiming to help organizations overcome the challenges of migrating existing VMware workloads to cloud. OCVS will help organizations to overcome the challenges of migrating existing VMware workloads to cloud. Ladies and gentlemen, first of all, before I introduce what kind of interesting topics are waiting for you and all the talented speakers lined up, I would like to firstly express my sincere gratitude to all of our participants for giving your precious time to join with us, learn with us, and grow together with us. Thank you so much to all of our participants. And of course,
Thank you so much to all of our speakers and panelists who joined with us and shared your intelligence to all of our participants today. Thank you so much for that. Ladies and gentlemen, as I already mentioned, we have like interesting topics lined up, ranging from what are VMware products for, multi-cloud operations, why choosing to bring the solutions to the customers, how Oracle Cloud is the ideal platform for enterprises that want to run VMware in the cloud. Oracle Cloud, the ideal platform for VMware with control, security, and portability. MPS services and special offers, as well as we have very interesting sessions nearly at the very end of today's webinar. It's demonstration sessions of OCVS, Oracle Cloud VMware Solutions. And I believe you all would like to know more about the demonstration session as well. Ladies and gentlemen, as I already mentioned, we have excellent speakers lined up and interesting topics are already in the pipeline to share and discuss with all of you. I believe you will learn lots of fruitful knowledge throughout today's webinar. Thank you so much once again. And for your information, we also prepare a Q&A session at the nearly very end of today's webinar. So throughout the speaker's presentation, if you have any questions, please keep it to yourself. And now in the Q&A sessions, you can also share and ask. We also prepare prizes, like we can say give to those who ask the questions at the Q&A session as well. So please, we would like to encourage you all to your enthusiastic participations in Q&A session as well. Thank you so much, ladies and gentlemen. As I already mentioned, the agendas and of course the excellent speakers who are going to share and participate started. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်ရဲ့ webinar အစီအစဉ်လေးကိုကျွန်တော်စတင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပထမဆုံးအနေနဲ့တော့ webinar အစီအစဉ်လေးမှာကျွန်တော်ကြိုဆိုခွင့်ပြုတဲ့စကားလေးနဲ့နှုတ်ဆက်တဲ့စကားလေးနဲ့စတင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again, and now we would like to proceed to the first agenda of today's webinar. Ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome Mr. Robert Ngo, Regional Sales Director of CLMV Myanmar Platinum Solutions Company Limited (MPS), to deliver welcoming remarks for today's webinar. Mr. Robert, I open the floor for you. Thank you, Sarah. Hi. Mingalaba, everyone. First of all, I would like to thank everyone for joining us in this webinar this morning. I am Robert, the Regional Sales Director of MPS. Some of you may know that MPS is an authorized service partner of Oracle since 2016. It is more than 5 years now. And till now, we have 3 technical support centers and offices in CLMV, in short of the Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam, and the last one in Singapore. MPS is a professional company providing services and solutions based on Oracle technology, with the prerequisites goal of providing customer with the best service. MPS keep improving the technology and enhance the professional skill set to help the local business achieve the highest efficiency. In the present context, the modernization of the existing VMware workloads and the expansion of application portfolio is the biggest challenge facing by many organizations or enterprise within the region. Understand this, we organize this today, the webinar, to share with you the solution, Oracle Cloud VMware Solution. In short, it will be called the OCVS. Cloud-based VMware is considered a solution to bring the benefits of the elastic capacity, accelerated operational
and the business velocity in addition with the infrastructure cost saving. So the OCVS provides the customer with a managed native VMware-based cloud environment, and it offers a complete control using familiar VMware tools. So you can migrate or extend the VMware-based workload to the Oracle Cloud infrastructure without any re-architecting application or retooling the operations. So with these great benefits, I believe that OCVS can help your organization to overcome the challenge of migrating or expanding the VMware workload. And let's enjoy the webinar together. I hope that all of you can get more useful information for yourself and your organization. And once again, a big thanks to everyone for joining our webinar today. See you, bye. Thank you so much, Mr. Robert. Thank you so much once again for your warm welcoming and of course sharing just a little bit of the profit of the OCVS. Thank you so much once again. And I believe today's webinar will bring lots of fruitful knowledges and information to all of our participants. Thank you so much once again, Mr. Robert, for sharing and welcoming all of our participants with a warm welcome. Thank you so much once again. Okay,ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့အခုအချိန်ကနေစပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒါနှုတ်ဆက်စကားလေးတွေလည်းဝင်ရပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခုန Mr. Robert ပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒါ OCVS ရဲ့ profit ဘယ်လိုရှိမလဲဆိုတာနဲ့အတူအခြားသောစိတ်ဝင်စားစရာ topic များစွာနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ webinar မှာအားလုံးလေ့လာပါမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ရဲ့ပထမဦးဆုံး speaker ရဲ့ဝင်ရမှုနဲ့ discussion တွေကိုကျွန်တော်တို့စတင်ပြီးတော့ presentation တွေကိုစတင်လိုက်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again, ladies and gentlemen. Now we would like to, as we already give it a warm welcome to all of our participants, now we would like to proceed to the first speaker presentations. Ladies and gentlemen, today's webinar, Command Your Cloud Environment with OCVS, we're going to start with the first speaker presentation, which is going to talk about VMware products for multi-cloud operations. Ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome Mr. Ang Kam Hyo, Country Manager of VMware Myanmar. Go on, Ken, I open the floor for you. Hello. Hello, Happy New Year. I'm Ang Kam, VMware Country Manager. The OCVS webinar VMware Partner Manager, the Oracle team or MBS team to the Congo to the Mare, so the day of the to the Congo to the Maracana. So the new webinar, the sharing the page in our the Oracle net, Oracle Cloud Nebona, Oracle Cloud Net, VMware platform, the partnership of the launch load or OCVS, we call it Oracle Cloud VMware Solutions, a general. The sharing the so VMware team the OCVS the VMware the multi-cloud strategy the Oracle being the public cloud vendor the efficient strategy the session the Oracle team expert the demo session the technical deep dive session the sharing the the OCVS the cloud first IT structure infrastructure now firstly the organization the environment the the public cloud so the two banking the telco the public cloud the hybrid cloud approve so the cloud buying the business accelerate the key topic the increase capacity the organization the environment or workload the PV
ဒီ service တွေကျွန်တော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့များလာတယ် VMC အတွက်တွေများလာတယ်အဲ့များလာတဲ့နေရာကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့environment ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့တိုးချဲ့ဖို့လိုလာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားမှာကျွန်တော် environment ကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးချဲ့မလားဒါမှမဟုတ်public cloud ကိုမှာကျွန်တော်တို့ workload တွေထပ်ချဲ့မလားပေါ့နော်အဲ့တော့ public cloud မှာရွေးချယ်ကြတဲ့ customer တွေအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ workload တွေကများလာတဲ့မြကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဒီ scale up scale down လို့ခေါ် spin up ကျွန်တော် spin off ပေါ့နော်ဒီ workloads တွေကိုများလာတဲ့မြဒီကျွန်တော်တို့ resource တွေကဒီပေါ်လိုက်ပြီးတော့တိုးလာဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်အဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကmodel တွေကျွန်တော်ရွေးဖို့လိုတယ်အဲ့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်ရွေးချယ်တဲ့ model ကကျွန်တော် PSU ကို model ကျွန်တော်တို့များသွားဖြစ်သွားကြတာပေါ့ PSU ကို model ကျွန်တော်သွားဖို့လိုတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ cloud နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် challenge အကြီးဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော် security ပေါ့ security ကလည်းကျွန်တော်တို့မရှိမဖြစ်ဒီကျွန်တော် public cloud တော့ကျွန်တော် hybrid model ပဲသွားပေါ့နော် security approach ကကျွန်တော်အရင်လိုရတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ compute storage network တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ protect လုပ်လို့မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် application တွေကျွန်တော် service တွေနောက်ပြီးထပ်ပြီးတော့ဒီ edge တွေ endpoint တွေအထိပါကျွန်တော်တို့ security ကိုထပ်ပြီးတော့ expand လုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့လိုအပ်လာတယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ modernization ပေါ့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိသွားနေတဲ့ modernization ဒီ cloud modernization ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ infrastructure modernize ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် application modernize ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဘယ်ဟာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီ modernizations ဒီအရှိန်ကိုကျွန်တော်တို့ကအများအားဒီကျွန်တော်တို့ maintain လုပ်နေဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် application တွေကျွန်တော် modernize လုပ်တာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် infra modernize လုပ်တာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ကအများအား maintain လုပ်နေဖို့လိုတယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ cloud first strategy လို့ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဓိကဒီ3ခုများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြတာပေါ့နော်ဒီ capacity တိုးလာတယ်ပြီးရင် security ဘိုင်းရကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့maintain လုပ်မလဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ modernization app တွေကျွန်တော်တို့ infra modernize လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုထိန်းသိမ်းမလဲပေါ့နော်ဒါတွေကိုဒီ3ခုကတော့ကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့် cloud first strategy လို့ကျွန်တော်တို့ဒီအသုံးများကြတယ်ပေါ့နော် sorry နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ modernization မှာအဓိကပေါ့ဒီ IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့ modernization မှာကျွန်တော်တို့ key topic ကကျွန်တော်နှစ်ခုပေါ့အဓိကကျွန်တော်တို့ operation team တို့ကျွန်တော်တို့ operation infra ကိုကျွန်တော်တို့ modernization လုပ်တာရယ်နောက်ပြီးတော့ application team တို့ကျွန်တော်တို့ဒီ developer teams ပေါ့နော်ဒီ app team တို့ကျွန်တော်တို့ tools တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ modernize လုပ်ပြီးတော့ deployment လုပ်တာရယ်ပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ modernization ဒီ IT modernization ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့အရေးကြီးဆုံးအချက်နှစ်ချက်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ cloud adoption ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီချက်လက်တွေရပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ multi cloud strategy ကိုတွားထားတဲ့ company က 97% လောက်ကျွန်တော်တို့ရှိနေပြီအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ cloud migration ကိုဒီ engage လုပ်ထားတဲ့ customer တွေကျွန်တော် 70% လောက်ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီချက်လက်ကကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းနည်းလေးဝယ်ပြနိုင်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ public cloud hybrid cloud ကိုတွားတဲ့ဒီ journey ကအခုမှအစအပြိုးလုံးပေါ့နော်အစပြမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီလောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ banking အကြီးတွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် KBZ တို့ AR တို့ CB Bank တို့တို့တွေကျွန်တော်တို့ on the way ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ track ပေါ်မှာရောက်နေပြီပေါ့နော်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ VMware မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ VMware ကအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကဒီ compute virtualization မှာကျွန်တော်တို့ pioneer အနေနဲ့ဒီနှစ်ပေါင်းများစွာဒါတော်တော်များသုံးလာကြတယ်ပေါ့နော်သုံးထားပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော် 90% of ဒီ data center မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် VMware ရဲ့ဒီ vSphere ပေါ့နော် vSphere virtualization ကိုကျွန်တော်တော်တော်များဒီသုံးထားပြီးသားကျွန်တော်ဖြစ်နေတာတွေ့ရလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့တခြားထပ်ပြီးတော့ထပ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ monitoring ပေါ့ monitoring operation ကိုခေါ်တယ် vRealize product တွေလည်းတော်တော်များသုံးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုပေါ့ private cloud ကျွန်တော်ခေါ်တော့ကျွန်တော် VMware private cloud ပေါ့နော် private cloud နဲ့ကျွန်တော်ရက်နေလို့မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ VMware ကတခြားဒီ public cloud vendor တွေနဲ့ joint partnership လုပ်ပြီးတော့ VMware ရဲ့ integrated stack ကိုဒီ public cloud vendor တွေမှာတင်ပြီး run မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ hybrid cloud approach ကိုတွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီရည်မှန်းချက်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ vision ကိုကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော် VMware ရဲ့ multi cloud strategy ကကျွန်တော်ပါလဲပေါ့ဒီပုံကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီ complete picture လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ firstly အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီVMware ကကျွန်တော် VMware Cloud Foundation လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ VMware validated design ပေါ့နော် VMware validated ဖြစ်ပြီးသား VMware Cloud Foundation လို့ခေါ်တဲ့ဒီ all in one stack ပေါ့ all in one stack မှာကျွန်တော်ဘာတွေပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော် vSphere ပါမယ်ထုံးစံတာအားလုံးသိတယ်ကျွန်တော်တို့ VMware vSphere လို့ကျွန်တော် vSAN NSH အစရှိတဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ compute storage network ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့က management layer နဲ့ integrate လုပ်ပြီးတော့ highly efficient ဖြစ်တဲ့ဒီ private cloud ကိုကျွန်တော်တို့က
customer တွေ offer လုပ်တယ်ပေါ့နော် customer တွေကျွန်တော် propose လုပ်တယ် customer တွေတော်တော်များများကျွန်တော်သုံးရတယ်ပေါ့အဲ့ဒီအထက်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ operation and management ကိုခေါ်တယ် vRealize product တွေလို့ရှိရင် automation အပိုင်းကျွန်တော် automation နဲ့ကျွန်တော်လိုအပ်လာတယ် automation ကျွန်တော် product တွေပြီးကျွန်တော် security လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ governance တွေလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes platform တွေအတွက်ကျွန်တော် Tanzu ပေါ့နော်အဲ့အားတွေ product တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ platform အကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ public cloud vendor တွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ဒီ Oracle AWS Azure ကျွန်တော်တို့ Google ပေါ့နော်ဒီ cloud တွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ integrated stack အနေနဲ့ run လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ hybrid cloud multi cloud ကျွန်တော်တို့ရဲ့ journey ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိမြန်မာမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ hybrid cloud multi cloud approach ကိုတွားနေတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ customer ရေးတယ်ကျွန်တော်အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်တချို့အခုမှကျွန်တော်တို့ဒီ key ကိုအခုမှစမဲ့customer တွေလည်းကျွန်တော်ပေါ့နည်းနည်းပုံများလာတယ်ပေါ့ဘာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီ hybrid cloud approach ကကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့တွားမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ public cloud မှာပို့ပြီးတော့ဒီ native feature တွေကျွန်တော်ပို့ဆုံးတယ်ကျွန်တော် private မှာကကျွန်တော်ရဲ့ data တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ infra တွေကို local own control ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါအဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုကိုကျွန်တော်တွဲပြီးတော့ hybrid cloud approach ကိုကျွန်တော်တွားကြတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော် VMware Multi Cloud ကကျွန်တော်ဒီ application တွေ infra တွေ modernize လုပ်တဲ့နေရာမှာအဓိက theory ရတော့ကျွန်တော်အချက်ဒီ 5R ပေါ့နော်ကျွန်တော် theory မှာခေါ်တော့ကျွန်တော် 5R လို့ခေါ်တာပေါ့ retain ရ rehost ကကျွန်တော်တို့ဒီ replatform ကျွန်တော် refactor retire ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အချက် 5 ချက်ရှိတယ်ပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော် retain ကတော့ကျွန်တော်ရှင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့ကျွန်တော် environment မှာရှိတဲ့တချို့ legacy application တွေက legacy application ပေါ့တချို့ဒီ application ဒီ architecture အဟောင်းတွေနဲ့ကျွန်တော်ရေးထားတဲ့ legacy apps တွေကကျွန်တော်တို့သူက code value ကျွန်တော်ပေးနိုင်တယ် code value ဆိုတော့ကျွန်တော်သူ့ဆီကနေပြီးတော့အကျိုးမြတ်ကျွန်တော်တစုံတရာရနေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်ပြီးတော့သူကဒီကျွန်တော်တို့ TCO မှာလည်း acceptable ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အကျိုးမြတ်လည်းတစုံတရာရနေတယ်သူ ဒီ legacy app ကို run ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပတ်စံလည်းအများကြီးမကုန်ဘူးပေါ့နော်ဒီ acceptable total cost of ownership လည်းကျွန်တော်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ application ကိုကျွန်တော် retain လုပ်ဖို့လိုတယ်ဘယ်လို retain လုပ်ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော် example တခြား external application တွေကနေတစ်ဆင့်ကျွန်တော် API အနေနဲ့ကျွန်တော်တွဲပြီးတော့ဒီ legacy app ကိုကျွန်တော် extend လုပ်တာတွေလို့ရှိရင် third party tools တွေနဲ့ကျွန်တော်တွဲပြီးတော့ extend လုပ်တာတွေပေါ့နော်ဒါမျိုးကြီးကျွန်တော်လုပ်ပြီးတော့ဒီ app ကိုကျွန်တော် retain လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ application ကကျွန်တော်တို့good value ပေါ့နော် good value ပေးတယ်သူ့စီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အကျိုးမြတ်တစ်စုံတရာရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ application ကကျွန်တော်တို့ environment မှာ expensive to run ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော် run ဖို့အတွက်ဈေးကြီးတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ legacy application တွေကို rehost လုပ်ဖို့လိုလား rehost ဆိုတာကျွန်တော်တို့rehost ဒါမှမဟုတ် migrate လုပ်ဖို့လိုလားပေါ့နော် rehost လုပ်မလား migrate လုပ်မလားတော့ကျွန်တော်တို့ customer ပေါ်မူတည်တာပေါ့ rehost လုပ်မလားဆိုတာကျွန်တော်တို့လက်ရှိဒီ application ကကို value ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ဈေးဒီကောင်းကို run ရတာဈေးကြီးတယ်ဒီ app ကို run တာကျွန်တော်တို့အတွက် TCO မှာလည်းကျွန်တော်တို့ effective မဖြစ်ဘူး business value လည်းအဲ့လောက်မရအောင်ဆိုကျွန်တော်တို့ environment ကိုယ့်ရဲ့ဒီ data center မှာ environment အသစ်ဆောက်မလားပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ VMware VCF လိုမျိုး stack ကျွန်တော်ဝယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် server အသစ်တွေဝယ်ပြီးတော့environment အသစ်ဆောက်မလားပေါ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ application ကိုဒီ public cloud ပေါ်ကျွန်တော် migrate ရွှေ့မလားကျွန်တော်ဒီ application ကျွန်တော် VM မှာ run ထားရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ OCVS ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ VMC ကို AWS ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ public cloud ပေါ်မှာ VMware infra run ပြီးတော့ဒီပေါ် migrate ရွှေ့မလားပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုစဉ်းစားဖို့အချိန်ရောက်လာတာပေါ့အဲ့ဒီကျွန်တော်အဲ့ rehost နဲ့ဒီ lobby သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကမလုပ်ဘူးလို့ဆိုတော့ replatform ကျွန်တော်ထပ်လုပ်ပို့လို့ရပါပေါ့နော် replatform ကကျွန်တော် legacy application ကကျွန်တော်တို့ခုနပြောသလိုအကျိုးမြတ်တစ်စုံတရာပေးတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ migrate လုပ်ဖို့ကမလွယ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီကောင်ကို replatform ကျွန်တော်ပြန်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် architecture ကြီးကျွန်တော်တို့ဒီပြန်ပြောင်းရမယ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီre-envision တွေကျွန်တော်ပြန်လုပ်ရမယ်ပြန်ပြီးတော့ build ပြန်လုပ်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ modern technology တွေ architecture တွေကျွန်တော် best practice တွေနဲ့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော် replatform ပြန်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် replatform နေရာမှာကျွန်တော် refactor လည်းပြန်ပြီးတော့ပါလာတယ်ပေါ့ refactor ကြတော့ဒီ application ကိုကျွန်တော်တို့က microservices architecture တွေနဲ့ကျွန်တော် Kubernetes တွေသုံးပြီးတော့ refactor ပြန်လုပ်မလားပြန် build လုပ်မလားပေါ့နော်ပြီးသူ့ရဲ့ဒီ service ကို scalable ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒီ development speed ကိုကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့မြန်ဆန်နေအောင် innovation ဖြစ်အောင်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ refactor လုပ်မလားပေါ့နော်ဒါတော့ 4R ပေါ့နောက်ဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော် retire တော့ကျွန်တော်ရှင်းပါတယ်ဒီ application ကလုံးဝသုံးမရတော့ဘူးသုံးမရတော့ကျွန်တော်သုံးလို့ရနေသေးတယ် good value လည်းမပေးဘူး expect ဒီ application ကို run ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပတ်စံအများကြီးလည်းကုန်တယ် TCO မှာလည်းမကမ်းပြီးဘူးရွှေ့ပြောင်းသွားတယ်မလွယ်ဘူးဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီ app legacy app ကိုကျွန်တော် retire လုပ်လိုက်ဖို့ကလွယ်ပြီးတော့တခြား
but ဒါမှမလို့လိုက်ပို့လိုက်ဒီရှာရွေးချယ်စရာမရှိပေါ့နော်ကျွန်တော် VMware ကတော့ဒီ 5R မှာ 4 out of 5R ပေါ့နော်ဒီငါ 5R ဒီ 5R 5ခုတွေကကျွန်တော်တို့ကဒီ retain the host replatform refactor ပေါ့နော်ဒီ၄ခုကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ customer တွေကျွန်တော် provide လုပ်ပေးပါတယ်ကျွန်တော် VMware ရဲ့ဒီ OCVS ဒီ solution use case ပေါ့ကျွန်တော်တို့ OCVS ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုနေရာမှာသုံးရလဲပေါ့နော် OCVS ဆိုတာဘာလဲပေါ့ကျွန်တော်တို့ OCVS ကတော့ကျွန်တော်တို့2020မှာပေါ့နော်2020ဆိုကျွန်တော်တို့Oracle ရဲ့ဒီ CEO Larry နဲ့ကျွန်တော် VMware ရဲ့ဒီ previous CEO ပေါ့နော်အခုတော့ VMware previous CEO ပတ် Messenger ပေါ့အခုတော့ကျွန်တော်တို့ပတ် Messenger သူ Intel CEO ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်အဲဒီသူ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီ Raghuram ဆိုတဲ့ဒီ CEO တယောက်ဝင်နေပေါ့နော်သူကလည်းဒီအရင်တော့ CEO ပေါ့ CEO နေရာနေ CEO ဖြစ်လာတာပေါ့နော်အခုအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ဆက်နေကျွန်တော်2020တုန်းကကျွန်တော် Oracle CEO နဲ့ကျွန်တော်တို့ VMware CEO က partnership လုပ်ပြီးတော့ဒီ July 2020လောက်မှာပေါ့နော်ဒီ Oracle VMware Solution ပေါ့နော် Oracle ကသူစီမှာလည်း Oracle OCI လို့ခေါ်တဲ့ Oracle Infrastructure သူရှိပြီးသားပေါ့ Oracle က Public Cloud ကို launch လုပ်တယ်နောက်ဆိုကျွန်တော် VMware နဲ့ဒီ partnership လုပ်ပြီးတော့ OCVS လို့ခေါ်တဲ့ Oracle VMware Solutions ကိုကျွန်တော် launch လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့ OCVS Solution ကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့သလိုပဲ VMware ရဲ့ဒီ native service တွေဖြစ်တဲ့ native ကျွန်တော်တို့ platform ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ vSphere vSAN NSX ပေါ့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့က Oracle platform ပေါ်မှာ integrated stack အနေနဲ့ကျွန်တော် run လို့ရအောင်လုပ်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ OCVS solution ကျွန်တော်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာ sorry မှာတို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Oracle ဒီ OCVS ဆိုတာဘာလဲပေါ့နော် OCVS ဆိုကျွန်တော်တို့ရှင်းပါတယ်ခုနပြောခဲ့သလိုပဲ VMware ဒီ enterprise class ဒီ class software defined data center products တွေဖြစ်တဲ့vSphere vSAN NSX ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာက VMware customer တွေအကုန်လုံးဒီ family ဖြစ်နေတဲ့ကျွန်တော် product တွေပေါ့နော် vSphere ဆိုလည်းကျွန်တော်တို့တော်တော်များသုံးရတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာမှာဆိုလို့ချင်း data center တော်တော်များများနှီးပါက environment နေရာတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ vSphere တော့သုံးရတာပဲကျွန်တော် vSphere ကျွန်တော်တို့ရဲ့ flagship product လည်းဖြစ်တယ် Pioneer ကျွန်တော် product လည်းဖြစ်တယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ vSAN လို့ခေါ်တဲ့ဒီ software defined storage လည်းကျွန်တော်သုံးရတယ်ဒီ NSX ဆိုတဲ့ဒီ software defined networking ပေါ့နော် SDN product လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ banking customer တွေ telco customer တွေကျွန်တော်တို့ဒီ government customer တွေကျွန်တော်သုံးရတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဒီ integrate လုပ်ထားတဲ့ဒီ product suite ကို Oracle ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ environment ပေါ်ယူဆောင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ VMware OCVS ပေါ့နော် OCVS platform ကိုကျွန်တော် launch လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော် Oracle ကတော့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ hybrid customer managed ဖြစ်တဲ့ infrastructure as a service platform ဖြစ်တယ်ဒီ customer တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ application တွေကိုသူ့ရဲ့ application တွေ service တွေ workload တွေကိုကျွန်တော် VMware on premise VMware platform မှာလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ Oracle ဘော်ကဒီ VMware platform မှာ run လို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ပေးတာပေါ့နော်ပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ Oracle platform နဲ့ VMware နဲ့ integrate လုပ်ပြီးတော့ Oracle ရဲ့ဒီ native service တွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် database တွေ analytics တွေဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်ခုတက်နေတဲ့ထဲမှာ Oracle expert တွေကတော့ကျွန်တော်ပို့သိမှာပေါ့နော်ဒါ Oracle ရဲ့ native service တွေကျွန်တော်ယူပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ tools တွေ case set ကျွန်တော်ယူပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့လက်ရှိကျွန်တော်မြန်မာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ Air Bank ပေါ့ Air Bank ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ OCVS ကိုသုံးထားတဲ့ first customer ပေါ့နော် first မြန်မာမှာလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအတွက်ဂုဏ်ယူစရာကောင်းတာဒီ ASEAN တစ်ခုလုံးမှာပါ Air Bank ကပထမဆုံး OCVS customer ပေါ့နော် Oracle ကတော့သူစင်ကာပူမှာဒီသူ့ရဲ့ data center ကို launch လုပ်တာကျွန်တော်ထင်တယ်ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်အောက်တိုဘာလလောက်ကနေတူတယ်ကျွန်တော် Oracle team ကပြန် confirm လုပ်ပါလိမ့်ပြီးတော့အဲ launch လုပ်ခဲ့ပေါ့နော်အဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Air Banking ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီVMware နဲ့ Oracle partnership လုပ်ထားတဲ့ OCVS solution ကိုပထမဆုံးစသုံးတယ်ပေါ့နော်တော့မြန်မာမှာလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော် ASEAN မှာလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ Oracle VMware solution ရဲ့ဒီ high level အချင်းချုပ်ပေါ့နောက်တို့ Oracle VMware ကိုကျွန်တော်တို့သုံးရတဲ့အဓိကရွေးချက်ကကျွန်တော် use case ကကျွန်တော်တို့၅ခုရှိပါတယ်ပထမဆုံးfirst use case ကတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီကတိုင်းကျွန်တော် migration to cloud ပေါ့ cloud ကိုကျွန်တော်တို့ migration လုပ်တယ်ဘာလို့ migration လုပ်ဆိုကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့သလိုပဲဒီ application legacy apps တွေကိုကျွန်တော်တို့က on premise မှာ run တာတဲ့ဆိုင်ကျွန်တော်တို့ public cloud မှာ run တာပို့ပြီးတော့ business use case ကျွန်တော်တို့ပို့များတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ workload တွေကိုဒီ migrate ရွှေ့တယ်ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော် public ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ OCVS cloud ပေါ် migrate ရွှေ့တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ hybrid cloud capacity expansion ပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ capacity တွေကခုနပြော capacity workload တွေများလာတဲ့အများကျွန်တော်တို့ရဲ့ resource တွေအများကြီးလိုလာတယ် capacity တွေကျွန်တော်တို့အများကြီးလိုလာတယ်အဲ့အတွက်
capacity ကိုကျွန်တော် extension လုပ်ဖို့လိုလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ data center မှာ server တွေထပ်ဝင်မလားကျွန်တော်တို့ resource တွေထပ်ဝင်မလားဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ public cloud မှာဒီကျွန်တော် hybrid cloud ကိုတွားပြီးတော့ workload တွေကိုကျွန်တော် capacity extend လုပ်မလားပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော် disaster recovery ကတော့အားလုံးတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ဒီ DR site ပေါ့နော် DR site ကိုကျွန်တော်တို့ hybrid cloud မှာသုံးတာပေါ့ application တွေလည်းကျွန်တော်တို့သုံးတယ် government cloud တွေလည်းကျွန်တော်တို့သုံးတယ်ပေါ့ဒီခုချင်းစီကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ break down လုပ်ပြလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော် migrate cloud ကတော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောခဲ့လို့ပဲကျွန်တော် VMware ရဲ့ HTTC workloads တွေကို Oracle ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့တင်ပြီးတော့ run တာပေါ့နော် cloud ပေါ်ကျွန်တော်တို့ရွှေ့တယ်အဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့က cloud ပေါ် migrate လုပ်တဲ့နေရာမှာ workloads တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ virtual machine တွေကျွန်တော်တို့ service တွေမှာကျွန်တော် migrate လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်သုံးတာကကျွန်တော်တို့ VMware ရဲ့ဒီ hybrid cloud ဒီ extend လို့ခေါ်တယ် ACH ပေါ့နော် ACH product ကိုကျွန်တော်သုံးပြီးတော့ဒီ workloads ကိုကျွန်တော် migrate ရွှေ့တယ်ပေါ့ ACH ကတော့ကျွန်တော်တို့ Oracle OCVS သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကကျွန်တော်အနည်းဆုံး host 3လုံးနဲ့စလို့ရတယ်ပေါ့နော်အနည်းဆုံး minimum ပေါ့ minimum ကျွန်တော် host 3လုံးနဲ့စလို့ရတယ်အဲ host 3လုံးချင်းစီမှာကျွန်တော်တို့ vSphere vSAN NSH ပါပြီးသားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ ACH ကကျတော့ထပ်ပြီးတော့ထပ်ဝယ်ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ OCVS သုံးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနည်းဆုံး node 3ခုလိုတယ်အဲ node 3ခုတစ်လုံးချင်းစီမှာကျွန်တော် vSphere vSAN NSH ပါပြီးသား integrated stack ပေါ့နော် ACH ကကျွန်တော်ဘယ်နေရာမှာလိုလဲဆိုတော့ customer ကသူ့ရဲ့ environment မှာရှိတဲ့ကျွန်တော် virtual machine တွေ workloads တွေထောင်နဲ့ချီရဲ့ virtual machine တွေပေါ့နော်တစ်လုံးလောက်ကပြဿနာမရှိဘူး။ Okay ယာနဲ့ချီရဲ့ထောင်နဲ့ချီရဲ့ virtual machine တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ chain တို့အတွင်းမှာရွှေ့ဖို့ပေါ့နော်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ migration ကကျွန်တော်နှစ်နဲ့ချီပြီးကြာနိုင်တယ်။ဒါမှမဟုတ်လနဲ့ချီပြီးကြာနိုင်တယ် customer ရဲ့ဒီဟိုပါပေါ့ inventory ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကြာနိုင်တယ်ပေါ့နော်။အဲ ကျွန်တော်တို့ customer တွေမှာက VM တွေယာနဲ့ချီပြီးရှိတယ်ထောင်နဲ့ချီပြီးရှိတယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကဘယ်လိုပြောလဲ back migration ပေါ့နော် migration အများကြီးလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ချိန်အများကြီးမကြာအောင်ဒီ ACH ကအဲ့ညမှာကူညီပေးတာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ virtual machine တွေ VMware platform က VM တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ NAN x86 ပေါ့နော်အဲ့ဒီပေါ်က platform က VM တွေမှာကျွန်တော် Microsoft Hyper-V ကplatform က virtual machine တွေ Red Hat က virtual machine တွေအဲ့ဒီမှာကျွန်တော် physical machine တွေပေါ့နော်ဒီကောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့ virtual VMware ဒီ platform မှာ run လို့ရတဲ့ VM ဖြစ်ကိုသူက convert လုပ်ပြီးတော့ ACH ကရွှေ့ပေးတာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ environment မှာကျွန်တော်တို့တခြားnon virtualized environment မှာ VM တွေရှိနေတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေရှိနေတယ်အဲ့ဒီကောင်ကျွန်တော်တို့က public cloud ပေါ်ဟိုပါပေါ့ convert လုပ်ပြီးတော့ရွှေ့ပေးတာပေါ့နော် ACH က migrate လုပ်ပေးတာပေါ့ဒါဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ ACH ကိုကျွန်တော်တို့သုံးရတယ်ပေါ့ ACH ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ product တစ်တစ်ခုအနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့ purchase လုပ်ရတာပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းမှာကကျွန်တော်တို့ကဒီ vRealize သုံးထားတဲ့ customer ကိုကျွန်တော်သိပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော် vRealize operation တို့ vRealize automation တို့ကျွန်တော် operation and management and automation ပေါ့နော်ဒီဟာတွေသုံးထားတဲ့ customer တွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် VMware ကကျွန်တော်အခုနောက်ပိုင်းမှာဒီ subscription based ဒီ license type ကိုကျွန်တော်တို့ offer လုပ်တယ်ပေါ့နော်အရင်တော့ကျွန်တော်တို့ VMware က on premise license တွေပဲရှိတယ်ကျွန်တော် vRealize license တွေကိုကျွန်တော် on premise မှာကျွန်တော် run ရတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဟောပေါ့ဒီ license တွေကိုကျွန်တော်ဘယ်မှာရွှေ့ပြောင်းလို့မရဘူးပေါ့နော်အခုဒီ license တွေကိုကျွန်တော်က subscription base ကိုကျွန်တော် offer လုပ်တယ်ကျွန်တော်ဒီ customer တယောက်ကသူ့စီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ vRealize operation license တွေရှိတယ်ပေါ့နော် example ပြောရင်ကျွန်တော်KBC Bank မှာဆိုလို့ရှိရင်သူ license ရှိတယ်ဒီ license တွေကိုကျွန်တော်တို့ကsubscription ပုံစံပြောင်းပြီးတော့ဒီ Oracle Cloud ပေါ်မှာလည်းဒီ vRealize license ကိုသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့က license တစ်မျိုးလေးဝယ်ထားရုံနဲ့ subscription license base ဝယ်ထားရုံနဲ့ကျွန်တော် on premise မှာရောကျွန်တော်ရဲ့ဒီ hybrid cloud မှာဒီ license တွေကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါ Oracle တင်မဲ့လားဆိုလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ AWS လို့ခေါ်တယ် VMC AWS ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Azure VMware Solution ပေါ့နော် AVS လို့ရှင် Google Cloud ပေါ့ Google Cloud Platform ပေါ့နော်ဒီ body မှာလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ vRealize license တွေကိုယူသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပေါ် public cloud တွေမှာဝင်ယူသုံးလို့ရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ public cloud တွေပေါ်မှာကျွန်တော် VMware infra အရင်ရှိနေမှာရမှာပေါ့နော်အရင်ရှိနေမှာကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြောတဲ့ vRealize subscription license တွေကိုယူသုံးလို့ရတယ် on premise မှာရောကျွန်တော်တို့ hybrid cloud မှာယူသုံးလို့ရတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ license strategy ကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းလဲထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် customer အနေနဲ့ license တွေကိုကျွန်တော်အများကြီးဝယ်စရာမလိုဘူး license type တစ်မျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ on prem မှာရောဒီ public cloud မှာရောကျွန်တော် vRealize license ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ hybrid cloud capacity extension ပေါ့ hybrid cloud capacity extension ကကျွန်တော်တို့ဒီ automatic scale up scale down ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ hybrid cloud ပေါ်မှာ workload တွေရှိတယ်တကယ်ကျွန်တော် peak hour မှာ customer ရဲ့ transaction တွေအများများလာတယ်ပေါ့နော်example ကျွန်တော်တို့လာစာထုတ်ရလို့နေမျိုးပေါ့အမှာကျွန်တော် transaction တွေအများများတယ်
peak hour ရောက်တဲ့ချိန်မှာဒီ public cloud ပေါ်မှာ run နေတဲ့ workloads တွေအနေနဲ့ကျွန်တော် resource တွေထပ်လို့လာ resource တွေထပ်လို့ရတယ်ကျွန်တော် node တွေထပ်လို့လာတယ် service တွေထပ်လို့လာတယ်အဲ့ဒီမှာသူ automatically ဒီ resource တွေကိုသူကဒီ spin ဟောပေါ့နော် scale up လုပ်ပေးသွားတယ်ပြီး peak hour ပြန်ကျော်သွားလို့ရှိရင်ဒီ resource တွေကို scale down automatic ပြန်လုပ်ပေးသွားတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က scale up scale down ပဲခေါ်တယ် spin up spin off လို့ကျွန်တော်တို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ capacity extension ကို public cloud မှာကျွန်တော်ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေကိုကျွန်တော် OCVS မှာလည်းကျွန်တော်တို့ use case တစ်ခုကိုကျွန်တော်သုံးရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော် disaster recovery ပေါ့ဒီ site ကကြတော့ကျွန်တော်ရှင်းပါတယ်ကျွန်တော် DC ရှိပြီးသား customer တွေအနေနဲ့ကျွန်တော် DR ကို set up လုပ်ချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ DR ကိုကျွန်တော်တို့ physically DR site ကျွန်တော်တို့မသုံးညင်ဘူးဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် DC DR ရှိပြီးသားကျွန်တော်တက် DR ပေါ့နော်တတိယ site အနေနဲ့ဒီကောင်းကို hybrid cloud ပေါ်မှာ run မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် disaster recovery ဆိုပြီးကျွန်တော် run လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် VMware ဒီ platform ကို OCVS ပေါ်မှာတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုတက် disaster recovery အနေနဲ့ကျွန်တော် run လို့ရတယ်ပေါ့ redundancy တွေ critical service တွေ redundancy ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် failover တွေ backup တွေပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ID တွေမှာကျွန်တော်တည်ပြီးသားဆိုတော့ trade လို့ပြောစရာမလိုတော့ပေါ့ကျွန်တော်ဒီဟာအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ use case အနေနဲ့သုံးရတယ်အခုကကျွန်တော် application modernization ပေါ့ဒီဟာတော့ကျွန်တော်တို့အတွက်အသုံးများတဲ့ဒီ use case ကတော့ဒီ use case public cloud နဲ့ hybrid cloud ကိုသုံးများတဲ့ use case ကတော့ဒီ app modernization ဖြစ်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ဒီ containerized application တွေဒီကျွန်တော်တို့ဒီကောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့ HTTC ကနေပြီးတော့ Oracle Cloud ပေါ်တင်သုံးမယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဒီ public cloud ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ application တွေကို develop လုပ်မယ် Oracle database တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ ကျွန်တော် OCVS platform မှာ run ပြီးတော့ဒီ Oracle VM တွေပေါ့နော် Oracle VM တွေကိုကျွန်တော် run မယ်ဒါမှ Oracle database တွေ Oracle ရဲ့ native cloud form မှာတင် run မယ် Oracle ရဲ့ service တွေကိုဒီ native service တွေဖြစ်တဲ့ database တွေ Oracle analytics တို့ဒီ observability တို့เนาะဒါတွေပေါ့ပြီး management ဒီ service တွေကိုကျွန်တော်တို့ VMware နဲ့တွဲပြီးတော့သုံးမယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာလည်းကျွန်တော်တို့ application modernization နေရာမှာကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် DevOps tools တွေကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ government cloud ပေါ့ government cloud ကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံနေထားတယ်ဆိုရင်တော့ဒါနည်းနည်းလေးအလံဝေးတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ government ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ government မှာကတော့ on premise ဒီပေါ့ private cloud ကိုတော်တော်တွားကြတာများတော့အဲ့မဲ့ကျွန်တော်တို့တခြားနိုင်ငံတွေမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ Oracle Cloud က United States ကကျွန်တော်တို့ US မှာကျွန်တော် compliant ဖြစ်ပြီးသားဒီ cloud ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီပေါ်မှာလည်း government cloud government ရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့သူ့ရဲ့ data တွေ workflows တွေ apps တွေ staff နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးဒီ OCVS ပေါ်မှာ run လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် use case ကတော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်ဒီ5ခုကျွန်တော်ရှိပါတယ်ခင်ဗျနောက်တစ်ခါကျတော့ Oracle ရဲ့ region တွေပေါ့နော် Oracle region တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ2020 October လောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီစရင်းကောက်ထားတာ30ပေါ့နော်ဒီနေရာ30လောက်မှာပေါ့နော်30 Oracle Cloud region ရှိတယ်ပေါ့အခုဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ပိုများလာမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ခင်ဗျ Oracle team ကတော့ပြန် confirm လုပ်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့လည်းအနည်းဆုံးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ as usual ကျွန်တော် Singapore မှာရှိတယ်စင်ကာပူများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ဒီ region တွေကစင်ကာပူနဲ့ဒီ Australia နဲ့ပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကျွန်တော်သုံးရတာများတယ်ပေါ့အဲ့တော့ Oracle နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware ခုနပြောလို့ဒီ architecture ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ VMware OCVS ကိုကျွန်တော် run မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် VMware ရဲ့ validated design ဖြစ်တဲ့ VCF platform ကိုကျွန်တော်တို့ရမယ်အဲ့ဒီ platform ပေါ်မှာခုနပြောတဲ့ဒီ nodes တွေကိုအဲ့ Oracle Cloud ပေါ်မှာကျွန်တော် VMware ဒီ VCF nodes တွေ run လို့ရတယ်ပေါ့နော် OCVS သုံးမယ်ဆိုရင် minimum အရှိအတွက်ကကျွန်တော်3 nodes ကနေကျွန်တော်စလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ mod ဒီ node model တစ်ခုကတော့ node model ကကျွန်တော်တစ်ခုပဲရလိမ့်မယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် model ပေါ့နော်ဒီတစ်ခုပဲရလိမ့်မယ်ပြီးကျွန်တော်တို့ storage သူ့အတွက်လိုအပ်မယ်ပေါ့နော် minimum requirement တွေကတော့ဒီကောင်ပေါ့ထပ်ပြီးတော့ expand လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တိုးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ base link ပါပြီးသားကျွန်တော်တို့ vSphere ပါတယ် vSAN ပါတယ် NSX ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ vCenter ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့၄ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ base link ပါပြီးသားကျွန်တော်တို့node 3ခုဝယ်လိုက်တာ ਨੇ ဒီ VMware ရဲ့ဒီ flagship product တွေကကျွန်တော်ပါပြီးသားပေါ့နော်တခြား ACH တို့ပါတော့ထပ်ဝယ်ရတာပေါ့နော်အကယ် customer စီမှာကကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ vRealize နဲ့ပတ်သက်တဲ့ automation operation ပေါ့ဒီ license တွေက subscription ရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဒီ license တွေကိုပါကျွန်တော်တို့ဒီ OCVS ပေါ်မှာယူပြီးသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် on premise မှာလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ OCVS ပေါ်မှာသုံးလို့ရတယ်OCVS တင်ပဲလားဆိုကျွန်တော်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော် VMC AWS တို့ကျွန်တော်တို့ Azure VMware Solution ပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောချင်တာကျွန်တော် VMware ရှိတဲ့ public cloud တိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ VMware ရဲ့ subscription license ကိုယူပြီးတော့ကျွန်တော်သုံးရတယ်ပေါ့နော် apply လုပ်ရတယ်ပေါ့
အားကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ customer နဲ့ Oracle ရဲ့ responsibility ပါကျွန်တော်ဒါကတော့ဒီတခြား hybrid cloud model တွေအတိုင်းပဲ Oracle ကကျွန်တော်တို့ infrastructure as a service ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ customer က OS တွေ application တွေ manage လုပ်တာတွေဒီ VM တွေ template တွေ aside တွေပေါ့နော်ဒီ networking နဲ့ပတ်သက်တာတွေ infrastructure တွေပြီးရင်ကျွန်တော်တို့configuration လုပ်တာတွေကတော့ customer ရဲ့ responsibility ပေါ့ Oracle ကတော့ကျွန်တော် data center as a service ပေးတယ် IaaS ပေးတယ်ပြီး public cloud integration တွေ solution တွေပေးတယ် disaster recovery ပေးတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ OCVS နဲ့ဒီ VMware customer ရဲ့ဒီ responsibility ပေါ့ technical detail ကတော့ကျွန်တော်တို့ Oracle team ဘက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်နောက် session တွေမှာ sharing လုပ်ပေးပါမယ်ခင်ဗျကျွန်တော်တို့ VMware ကလည်းဟိုhands on lab ပေါ့နော်ကျွန်တော် Google hands on lab VMware H over ဆိုပြီးကျွန်တော် Google မှာရိုက်ထည့်လိုက်လို့ရှိရင် link တွေဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော် OCVS ကိုကျွန်တော် test drive လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ test drive code လေးပေါ့ဒီ code ကိုကျွန်တော်ရိုက်ထည့်ပြီးတော့ search လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ hands on lab ကျွန်တော်ဝင်စမ်းကြည့်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီtest drive account မရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့လူတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ free registration ကျွန်တော်လုပ်လို့ရတယ်လုပ်ပြီးတော့24 hour အတွင်းမှာဒီဟိုပေါ့နော် account ဖွင့်ပေးတယ်ပေါ့အဲ့ account နဲ့ကျွန်တော်တို့ hands on lab ဝင်စမ်းကြည့်လို့ရပါတယ်ဒီ PowerPoint နဲ့ကျွန်တော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် share ပေးပါမယ်ခင်ဗျကျွန်တော် Oracle OCVS resource တွေကိုကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ landing လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ website တွေရှိတယ်ကျွန်တော် forum တွေရှိတယ် blog တွေရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware မြန်မာ team ကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်သွယ်လို့ရလို့ကျွန်တော် Oracle team MPS က team ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ OCVS အကြောင်းကိုကျွန်တော်ဆုံးဖြတ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ sharing session ကတော့ဒီမှာပါပဲကျွန်တော်အချိန်ပေးပြီးနားထောင်ပြီးရတဲ့အတွက်အကုန်လုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ Hi Sarah over to you ဟုတ်ကဲ့ပါကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ခုလိုဒါပြည့်ပြည့်စုံစုံအကြောင်းအရာတွေအများကြီးကိုဝေမျှပေးသွားတဲ့အတွက်လည်းထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you so much once again to our first speaker for sharing such an insightful information set ranges on operation infrastructure and process about VMware Cloud and of course infrastructure modernizations, OCVS solutions. Thank you so much once again for giving such a wonderful and insightful information to all of us. Thank you so much once again to go Outcome Country Manager of VMware Myanmar. Thank you so much once again. အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုဒါအများကြီးပဲအပြည့်အစုံဝင်ပြပေးသွားတယ်ကိုအောင်ခပ်ပြကိုထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ session လေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါသိချင်တာရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် Q&A session မှာလည်းကျွန်တော်ဒီ webinar ရဲ့အပြီးက Q&A session မှာလည်းမေးမြန်းလို့ရတယ်လို့မျိုးပဲကျွန်တော်ဒီ session တောက်လျှောက်မှာလည်း Q&A session လေးရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ Zoom ရဲ့ Q&A session ကနေတစ်စစ်မေးနေတဲ့မေးခွန်းတွေကိုလည်းကျွန်တော်ပညာရှင်တွေကတခါတည်းပြန်လည်ပြီးတော့ဖြေကြားနေတာလည်းရှိပါတယ်ရှင်အဲ့တော့နားထောင်နေနေမှာသိချင်တာရှိရင်လည်းတပြိုင်နက်တည်းမေးမြန်းလို့ရတယ်လို့မျိုးပဲကျွန်တော် Q&A session ကြမှာလည်းဒီသက်ထပ်ပြီးမေးမြန်းခြင်းတဲ့တွေရှိလည်းမေးမြန်းနိုင်တဲ့အကြောင်းကိုလည်းဆွတင်ပြီးတော့လေးစားစွာနဲ့သိပေးချင်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you so much once again and we would like to move on to the second speakers for today's webinar. For those who would like to have questions regarding on the speaker's presentation, you can also ask in the Q&A sessions, or you can also ask the Q&A session that at the very end of today's webinar. Thank you so much once again. Ladies and gentlemen, now the second speaker we're going to talk about Oracle Cloud, the ideal platform for VMware with control, security, and portability. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Vincent Pantrin, Director of OCVS Business Development, Oracle APAC, who has over 20 years of experience in the IT industries, now working as Business Director for Oracle Cloud VMware Solutions for APAC. Mr. Vincent, I open the floor for you. Right, thank you, Sarah. Okay, so today is my honor to be here to present and then to share with you some Oracle's Cloud VMware Solution. And to save my bandwidth on the internet, then I will shut down my video. I will stop my video. Okay, and then let's move forward. So if you have any questions, you can post your questions in the Q&A sections. Okay. So actually, what we found is very similar to the VMware funds, right, or in the market. Starting from the 2 years ago, only 81% of respondents say they are working on 2 or more cloud providers. But today we are talking about 97%, 93% of the respondents say they are moving or building a multi-cloud strategies
or the e-weeks, they say, okay, multi-cloud is the mainstream right now, okay, after the COVID-19. Okay, and the reason is that there are three major reasons. If you're thinking about yourself, the one is that you may want to access to you needed technology. Okay, sorry, you may want to access the you needed technology, and then second one is that you would like to enjoy the best price because something is becoming more commodity than ever before. The compute, the network, the storage. Okay, so a customer want to move their workload from one cloud vendor to another cloud vendor to enjoy best price. And the third one is to avoid vendor locking, right? And also you can increase your bargaining powers when you're discussing with these cloud vendors. So before move to the next one, actually, I would like to ask you a question. Does your IT strategy include moving or extending your VMware workloads to the cloud? And there are 4 options for you. You can choose one of them. Okay, next count maybe 30 seconds to 45 seconds. Yes, can we show the result? Okay, so right now I think we have the majority is that considering, okay, and then not planned at the time, but some of you are already going to move to the next one, right? You are going to implement within 6 months, and then you also and some of you are already implementing the moving VMware's workloads to the cloud. Okay, so I think it's quite encouraging actually. Okay, because most of you are already considering moving the VMware workloads to the cloud. So here's some experience I got from my customers. Here's those key consideration for moving to the cloud. They will consider for the day one, right? What is the best platform for multi-cloud? Okay, if you are going to move to the cloud, right? And then what is the best platform? The second one is that is application refactoring or re-architecture required for those VMware workload, and is training required. Okay, so this is some consideration for the for moving to the cloud, and for day one. And for day two, is my customer actually they thinking, can I use those same tooling, scripts, and policy as on premises? For example, can I use Veeam backup? Can I use Sato's backup, right? Today I'm using them for backing up my VMware. Can I use that? And then do I have the choice to manage VMware stacks or ask partner to manage the stack, right? Or need to be managed by the cloud vendors only, okay? And then can I control when to patch or update or upgrade? So many banking customers, especially in India, they consider this very, very important. Okay, the reason is that they need to align their production environment with the DR environment at the same version, or they need to align the UAT environment with production environment in the same version, or they have an N-1 policy. So they would like to control those VMware versions as well. Okay. And then for the day-end mobility, right? If how smooth to move or migrate from on-premises to cloud, or from cloud to on-premises, or even from cloud to cloud, right? Sometimes you may be required by your regulatory authorities, so you need to move back some workloads from cloud to on-premises. So this is something you also need to consider, right? And then security part.
is that do I have the end-to-end network control and root password? So this one is the key consideration from the security officer. And then the investment flexibility. So can I use CapEx? Can I use OpEx? Should I pay all upfront for 3-year commit, or I can just pay partially for 3-year commit? Okay. And then can I reallocate these budgets to other cloud service? For example, if I'm using VMware today, it's very a huge workloads, right? Move to the cloud, but maybe 2 years later, you move some workloads to cloud native, or you need more database cloud service. So can I move or allocate these budgets within or among different cloud service? So those are key considerations my customer actually pay attention to. Okay, so what is the VMware solution? Actually, it's the best of both worlds, right? It helps you to lift and shift those VMware workloads to the cloud very, very easily. I think you know that we include the vSphere, EXXI, vCenter, NXST, and vSAN and HCX in the software bundles. But one thing I like to highlight is that we also allow you to choose different versions. So for example, 6.5, 6.7, or 7. So you have the flexibility to choose the VMware versions aligned to your version today. Okay. And also you have the flexibility to use N-1 or N-2 version if you need. And on the other hand, actually, this VMware software actually is running on Oracle's bare metals, right? And then for each host, we have a 52 cores, 768 gigabyte RAM, and around 51 terabyte NVMe SSD, local attached SSD. Okay. One thing I would like to highlight is that if we measure the IOPS at the EXXI level, right? The IOPS per host actually can be more than 3 million IOPS. So it is a very powerful machine, provide you very, very good IOPS. Okay, so this is Oracle's VMware solution. And actually, it's just VMware. If you compare to your on-premises, right? You can control root and admin password as you do today on the on-premises. You or your partners can manage VMware updates or versions as you do today, okay, on premises. And then you can run to your VMs on OCVS or on premises. You are just move them around, right? And then on the OCVS parts, we also provide vCenter, vSAN, NXS, and vSphere, right? But only things are different is that they are running on Oracle's data centers, okay, and using Oracle's bare metal servers. But eventually, it's just VMware, okay. And right now, I think I have some updates on this part. Actually, our Oracle's expanding very, very fast. And we just add 2 more data center worldwide in last week. So right now, OCVS is available in all cloud regions today. It is around 36 cloud regions today. And we expected to expand it to 44 regions by end of this year, okay? And one thing is quite important, is also available in Singapore and Hypergrad. So it will be more closer to your country, okay? And the other thing is that OCVS support multiple use case and across all industry. So for example, capacity expansion for DR, for data center exit, or application modernization, or even the VDI, right? So let me get into a little bit details on these use cases, okay? So I think this one actually can help you to understand the architecture. So you can set up a fast connect between your on-premises or OCI region, or you can use IPsec to connect your on-premises and Oracle Cloud region, right? And then you can use cloud migration, vMotions, or vMotion via HCX. And then you can migrate your VMs to the cloud, right? And then you can deploy new VMs on the cloud to free up your resources on premises. So you can move or extend your workloads to the cloud, right? So this is the first thing.
But for the database tier, actually, you can use data guard, active data guards, or golden key to replicate those data to the cloud. Okay, so this is first things. And I would like to share with you one customer is National Stock Exchange in India. And actually, it is the world largest derivative exchanges, okay, in the world. And then they run Oracle's Exadata in VMware on premises, okay. But they are looking for a cloud solution to host their UAT environment. In day one, they use Oracle Cloud's native compute, okay, plus Oracle Cloud Exadata Cloud Service, okay. And then later on, they realized that the Oracle's and VMware, we together have an Oracle VMware solution on OCI. And then they decide to move from Oracle Cloud Compute to OCVS. So right now, they have almost identical environments on premises and on the cloud, right? It's VMware plus Exadata. Okay, so this is the National Stock Exchange. So you can think about this one. And there are another two customers actually I would like to share. One is the one telcos in Taiwan, and they are doing some online shoppings, right? So in the 11.11 or Christmas, right, they need to move their workload. They need a lot of capacity to support those shopping events. So they move some workloads to Oracle Cloud VMware Solutions. Okay, after that, they can shut it down to reduce the cost. And the other one is that it's a customers in Korea, and they host or provide the training environment, okay, training courses to their end users. But those training courses actually will happen once per month. So they can either run it on premises, but maybe 20 days actually is idle. So they choose OCVS, they run and spend to 4 NOCs on OCVS, and then run it for 5 days for the training course, and then they shut it down. So they can reduce a lot their costs. Okay, so this is for capacity expansion, okay? And then the second one is for disaster recovery, right? You can use your DR tools today. For example, you can use SRM, you can use Satos, you can use Vim, okay? And then to protect your VM. So once the on-premises VMware goes down, then you can spin up your VMs on OCVS, maybe in minutes, right? So it can reduce the RTO a lot. So let's see who is using this solution. So Maxim's is the largest food and beverage restaurant chain in Hong Kong, actually. They have around 1,800 outlets in Hong Kong and Asia, okay? But after the COVID-19, actually their business suffered a lot. But one thing becomes more important than ever before is the online business, right? We cannot go to the restaurant time to time. Sometimes we will shut down the restaurant after 6 p.m. Then there's no business at all, right? And so the online part becomes more important than ever before. So we order foods via Uber Eats or order foods using their web portals, right? And then we get those things back to home. And also they need to integrate with those delivery service. For example, the Uber Eats, the Deliveroo, Foodpanda, something like that, right? So they like to change their DR environment. Before that, actually they are using some kind of backup and restore that will take hours or even days to restore. But because the online business becomes more important than ever before, and actually is helping them to survive, so they decide to build and enhance their DR environment. So they look after Oracle solutions, Microsoft solutions, and AWS solutions. Then they decide to go for OCVS. One of the reasons is that OCVS actually we provide a large volumes of storage, 51 terabyte storage, right? So they can consolidate so many VMs into one single host or into a cluster, okay? And at that point, they can save a lot of money
And the other thing is that once they really need the capacity, for example, they switch over to OCVS as a productions, they can scale out the OCVS to 7 nodes or to 8 nodes, right? To burst and then to provide 100% of the capacity as production. Okay, so this is another customers, they choose OCVS. And we have another customer, actually, they would like to have a backups on the cloud, but after they evaluate OCVS, they found out the OCVS performance is very, very good. And then they decide to build a DR on premise, but move their productions to OCVS. Okay, so this is another case for the DR. And the third thing is that, or third use case, I think you also know, is for the data center exit, right? So for the data center exit, it means that you move everything, all the VMs to the cloud, and then you dismiss your VM on premises. So you can save a lot of your space on premises, right? So in this particular use cases, I would like to share with you the Team Brussels. So Team Brussels actually is a really multi-cloud story. Okay, they will move 100% of their workloads to the cloud, and around 50 to Oracle, and then around 50 to Microsoft. Okay, but for those Oracle database, they will use Oracle Database Cloud Service XRCS, and also they run their applications on VMware's on OCVS. But the scale actually is quite big for this customer. They have more than 61 million customers in Brussels. Okay, and the servers is around 7,000 servers will be moved to the cloud. Okay, so this is one. And then the second one is Numo. Numo actually, they run and transport around 30% of the world's sugars. Okay, and they decide to move its data centers to the cloud. And finally, they pick OCI and OCVS because Oracle's we can embrace their challenges, and also we carry out the migration in a very, very short time frame. The reason how we can migrate those workloads to the cloud very, very easily or in a short time frame is that it's just VMware. Okay, once you set up the HCX, actually you can just pick text and then you can migrate. So it's much, much easier than migrate to cloud native. Okay, and also it will be much easier to migrate to other VMware cloud because it's just VMware and we provide you the root password. So everything is almost identical to the on-premises. Your policy do not need to change, right? For example, the VM to host affinity policy, you don't need to change that. You have the control of tier 0 gateway, right? And also you have the control of the vSAN policy. So nothing's to change actually. Okay, and this is another customer, actually they move quite a lot of workloads to OCI, OCVS, plus the OCI high performance computing. Okay, and then I would like to share with you another one is a JPEG's customer is a Total Construction. So after month of evaluation on Oracle's and AWS and Azure's, and then they choose OCVS because the high performance and on-demand scalability. Okay, so this is another customer. They will move everything from one local vendors to Oracle OCI OCVS. Okay, so after you understand these use cases, may I ask you which use case would you be most interested in or the considerations? So let's have a poll.
Okay. Can we see the result? Okay, so I think most of you are interested in the disaster recovery. Okay, and then the second one will be the capacity expansion, and then the next one will be application modernization. Okay, so thank you so much. So let's see why customers are choosing OCVS. Okay, so there are top five. There are 5 reasons actually, and then I will go through it a little bit quickly on this part. So the first one is stronger security. So there's 2 things I would like to emphasize. The first one is that the OCVS is deployed inside your virtual cloud network. It's not co-located, right? So it's under your control. And then the end-to-ends in the tier 0 gateways and also the VPN, actually you can control everything, okay? And then the second one is that you will own the VMware root access and password, and you can control the VMware software patch and versions, okay? And of course, you can control the micro-segmentations between the VMs using NXST. So this is one thing quite important. And the other thing is that because OCVS actually is running on OCI, right? And OCI actually is quite strong in those security. We have the edge service monitoring and also security for network, for instance, and database and identity, right? So from the infrastructure point of view, your OCVS instance actually is well protected. And the other thing is that there are so many free services related to security is provided by OCI. For example, the OCI or the Barson host, the DDoS protection, CloudGuard security zone, and vulnerability scan service, and software protected key. This is free, okay? And the other thing is that if you move some Oracle database together with your application to the OCVS, right? And you can enjoy some security related features. Okay, for example, the TD table space encryption and then data safe, they actually is free, right? And if you bring in your own license to OCI, okay, to OCI PaaS service, database cloud service, then you can get database data masking and subsetting pairs with your application testing for free. And of course, if you are using some of database high performance or extreme performance edition, then you will get advanced security, label security, database logs, and lifecycle management pay for free. And they are all security related, okay? Then second one is that OCVS actually is provide lower cost, okay? What does it mean? It means that, for example, if you have long-term usage, for example, you put the DRs on OCVS, right? Then you can choose 3-year commit, and it is around 46% discounts comparing to hourly commit. And if you need additional host, right? Actually, for additional host, it will charge you only $13 per hour. And then you can shut it down or scale up or scale it as you wish. Okay, so provide you lower cost. And the other thing is that we also need to look into the networking. Okay, so Oracle actually is quite famous on the networking price. We are so cheap compared to others. Okay, for the public bandwidth, for example, you're using IPsec or you put a lot of web servers on OCVS, and for around 15 terabytes per month, right? Oracle will charge you only $340. Okay, but for other cloud vendor, they will charge maybe 12 times more expensive. Okay, and if you are using private network, actually we charge on port only. So for example, for 1 gigabit per second fast connect, we charge you $155. Okay, and no matter how many egress data is happening in the private network. But for our competitor, they may charge you 14 times more than OCI, okay, or even up to 36 times. So you need to think about this.
because you are going to move a lot of workloads, a lot of application and system to the cloud. Okay, so network bandwidth and network chargings, you need to consider it. And then the third one is that for it help you to do the painless migration or protection. So if we look back the day one and day two, right? To provision an OCVS actually is quite simple. I may take just 5 minutes to input those parameters and then wait for around 2 hours. Then the entire OCVS cluster will be provisioned. And you don't need to change your application, right? And you can keep OCVS and on-premise in the same version as you wish, and there's no training required. And for the day two, right, you can use the single vCenter to monitor and manage on-premises and OCVS. You can use the same script and policy as such as a VM host ability policy. The reason I highlight here is that for other cloud vendors, they may have some limitation on VM and host ability policy. So depends on your need, right? And then you can use the same tooling such as a VM Subtle for backup or restore, right? And also you can automate the BCP or DR procedure, for example, using VMware's SRM, right? And here's one example that Oracle VMware has no limitations, okay? It's provided by Veeam, okay? And if you look into other cloud vendors, that they will have some limitations because they keep control the root password, okay? And the other thing is that we can also help you to migrate some VMs as a pilot to the OCVS, right? We have a dedicated team, we have experts with years of VMware's migration experience, right? And then can help you to design the to-be architecture and help you to design the best practice and help you to migrate some VMs to OCVS. So everything can be speed up a lot and also can reduce your risk a lot, okay? And then the third thing, so for typical OCVS migration project or protection projects, actually you can spend sometimes in the preparation stage. And then if you are going to set up the OCI tenancy, that may just require you 1 or 2 days, right? And then you set up the OCVS, actually 5 days may be a little bit luxury already, okay? And then you can migrate those VMs and validate those results. That may take 2 or 3 days or more than that, depends on your need, and depends if you need to do a lot of application integration test or user acceptance test, right? UAT, right? And then you can go live. But basically, these things can be happens very, very smoothly and quickly because you can use HCX, VMware HCX for the migrations, right? Or even you can keep the IP address if you like, okay? But of course, there are some conditions need to check. And then the last one, the next one is that actually customer can have a faster cloud adoption and at your own pace. It's very, very important. Okay, so if you are thinking about data center exits, how long you will take, right? And if you are thinking about migration hundreds of VMs to the cloud, right? How long you will take? But if you move to OCVS, at least you don't need to think about the dependency issue. You can migrate hundreds of VMs together to the cloud, right? And there's no latency issues between your VM and database. So the cloud adoptions can be very, very fast. Then later on, you can modernize your application with blockchain, with data analytics, data lakes, or IoT or other stuff, right? So you can accelerate on the cloud. Okay, accelerate your business innovation or IT innovation on the cloud. Or even eventually you can change your application to be cloud native. But of course, you can still and then keep running on OCVS such that you can move back your VM to on-premises or move your VM to other cloud. So it depends on need, and actually it's quite flexible. Okay, and here's some Oracle service that you can choose. For example, the container. Of course, you can use Oracle's container. You can use VMware Tanzu on OCVS as well. Okay, and you have the relational database. You have Exadata
cloud service, you have an autonomous database, you can run MySQL cloud service or MySQL HeatWave, which is an in-memory database, okay, to speed up your analytics for your MySQL database, okay. And so this some other Oracle database cloud service available in OCI, so you can think about this one, okay. And then the last one, actually, my customer moved to OCVS because the performance. So if you look into that, you will see we have a 51 terabyte locally attached NVMe SSD, and the performance is very, very good, more than 3 million IOPS per host, okay. And then for the OCI network, it is 50 gigabits per second, okay, per EXXI host. And then there's no transit gateway, okay, because everything's running inside your VCN, so no transit gateway, no bandwidth throttling, okay. And the vSAN, actually by default, there's no compression, no deduplication, so you get the non-degraded performance. And of course, it's up to your choice. You can enable it to get more storage if you like, okay. So here's some additional benefits for you. So for example, reduce the procurement cycle, faster provisioning, and better performance, better scalability, and even from the core to edge protection. So actually, one thing I'd like to emphasize is that I think right now, most of my customers are aware the cloud actually is more secure than on-premises, okay, because we spend a lot of effort and monies to protect the cloud environment, okay. I think only few customers can do it in the same way, okay. And then if we compare to the cloud native, the benefit actually is quite obvious. You can migrate as is and migrate as whole, and there's no trainings required. Then also there's zero downtime migration. You can use HCX, right? And you can avoid vendor login. You can migrate to AWS or Azure later on, okay, or even migrate back to your on-premises, okay. So this is some additional benefit. So it is a quite quick summary. The OCVS, if you are going to adopt OCVS as your platform for VMware on the cloud, right? The migration can be very, very fast, okay? And then you can realize these 5 benefits in a very, very short term. Okay, so let's have another poll, and then the result will not be shown to you, but just for our information. And also thank you so much for your participant. Yes, Shara, so over to you for next section. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Vincent, for sharing such a wonderful information to all of us. And I believe all of our participants also show very much interest on your topic as well. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဒါ second speaker ကဝင်မြပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းဒါမေးခွန်းလေးလည်းမေးထားတယ်မေးခွန်းလေးမေးတာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ပညာရှင်တွေအနေနဲ့ကအချိန်နဲ့တပြေးညီကိုပဲ Q&A session မှာလည်းပြန်လည်ပြီးတော့ဖြေကြားပေးနေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဆက်လက်ပြီးတော့မှဒါဒီနေ့ webinar ရဲ့တတိယမြောက် speaker ရဲ့ဝင်ရောက်မှုကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်သွားကြပါမယ်ရှင် Thank you so much once again to our second speaker, Mr. Vincent Panchin, Director of the OCVS Business Development, Oracle Cloud, for sharing. So ladies and gentlemen, now we would like to move on to the third speaker presentations, which is going to talk to you all about the MPS services and special offers. Ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome Mr. Zalin Tai, Business Development Director of MPS,
who has over 20 years experience in ITP. Kuzolintai, now I'll open the floor for you. Thank you, Sarah.အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဟုတ်ခုလိုအချိန်ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ MPS က organize လုပ်ပြီးတော့လုပ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ event လေးပေါ့နော်ဒီ Oracle OCVS event လေးကိုတက်ရောက်လာတဲ့လူတွေအတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်မင်္ဂလာနေ့ခုနကကျွန်တော်နှုတ်ဆက်ပါတယ်အဲ့တော့ရှေ့ကနေမှဒီ Mr. Vincent တို့ကွန်ခန်းတို့ကတော့ technical တွေပြည့်စုံပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ technical တော်တော်များများလည်းသိရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ခုနကလည်း technical ဆိုင်ရာမဟုတ်ပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ MPS ကဒီ service တွေကိုရောက်နိုင်မှုအတွက်ကျွန်တော်တို့ပေးနေတဲ့ service ပေါ့နော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ session ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ special offer ပေါ့ဒီ audience တွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ cloud transition အမယ်ဆိုလူတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို special offer ပေးနိုင်လဲဆိုတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်နည်းနည်းကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မိတ်ဆက်ပြရစီအဲ့တော့ MPS ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ MPS ကတော့ share ရကျွန်တော်တို့ Burmese Platinum Solution company လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ company ကတော့ဒီ MIC ဘက်မှာရှိပါတယ်head office နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က Hanoi ပြည်နယ်ပေါ့နော်ဒီလိုလာပါတဲ့ shooting နေရှိတဲ့နိုင်ငံမှာရှိပါတယ်နောက်ထပ် company ရုံးခွဲရတော့ကျွန်တော်ဟိုချီမင်းမှာရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ MPS Meeting Company ကတော့ကျွန်တော်တို့က2008ခုလောက်တည်းကျွန်တော်တို့စတင်ခဲ့တာပါလက်ရှိကတော့ employees နေဆိုတော့50-60 ဝန်းကျင်လောက်တော့ကျွန်တော်တို့ရှိနေပါပြီengineer တွေကတော့အများဆုံးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဲဒါကျွန်တော်တို့က service company ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ business coverage နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က Vietnam မြန်မာ Cambodia နဲ့ Laos ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံနဲ့ကျွန်တော်တို့ business coverage ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီကfocus ပေါ့နော် main focus business တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ implementation maintenance managed service leasing solution consultant technology training ဒီလို service တွေကျွန်တော်ပေးပါတယ်ပဏာအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Oracle ကနေမှာ Cobus နောက်ပြီးတော့ engineering system ပဏာပေါ့နော်နောက် fee delivery ပဏာဖြစ် VNN နဲ့မြန်မာပေါ့နော်ဒီမှာ fee delivery ပဏာတွေကတော့ကျွန်တော်ဒီ Oracle system တွေအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ service ပေးရတဲ့company ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါ FD ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့တော့ဒီ VNM နဲ့မြန်မာမှာရှိတဲ့ Oracle system တွေကိုအသုံးပြုနေတဲ့ customer တွေကျွန်တော်တို့က Oracle system တွေအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ service လက်ရှိပေးနေတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးနေတာကျွန်တော်တို့ Oracle Cloud implementation ပဏာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိနောက်ဆုံးနေတဲ့ Oracle Cloud implementation ပါအဲ့တော့ဒီ business operation နဲ့ဆိုတော့ခုနပြောခဲ့လို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီ technical support center အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မှာဆိုရင်ဟိုချီမင်းရောဟန်နွိုင်းရောကျွန်တော်ရှိပါတယ်မြန်မာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်မှာရှိပါတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ကမ္ဘောဒီးယားမှာကျတော့ခုန business တော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီရှိမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်စင်ကာပူမှာကျွန်တော်တို့ရှိပါမယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့MPS company ကတော့ဒီခုနglobal trend ဖြစ်တဲ့ဒီ cloud ကိုကျွန်တော်တို့support ပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိလဲကျွန်တော်တို့ support ပေးနေနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က MPS company ကဒီ cloud implement cloud partner ပေါ့နော် Oracle cloud partner ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီ region အတွက်ကျွန်တော်တို့ service ပေးနေပါပြီဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ certified OCVS implementation partner ပေါ့နော် cloud implementation partner တွေဖြစ်နေပါပြီအဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကဒီ cloud ပေါ့နော် OCVS solution အတွက်ကိုရရှိထားတဲ့ Oracle ကနေမှာachievement ရရှိထားတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီ cloud implementation partner ပေါ့နော် cloud implementation မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က service တွေမျိုးစုံရှိပါတယ်ခုနှစ်ခုမဟုတ်ပါနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ကဒီကျွန်တော်တို့ MPS နေနဲ့ပေးတဲ့ professional live and Swift service ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ live and Swift service ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ cloud transition အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ live and Swift service ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုနဒီ customer တွေရဲ့ cloud journey ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့လျင်မြန်စွာနဲ့ကျွန်တော်တို့ cloud ပေါ်ကိုပြောင်းရွှေ့နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒီ
professional live and service တွေကျွန်တော်တို့ကလုပ်ပေးနေပါတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနလိုမျိုး cloud to cloud ဒါမှမဟုတ် on prem to cloud ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုဟာတွေ service တွေပေးနေပါတယ်နောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့ထူးခြားတဲ့ဟာတက်ကပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်က dedicated local support ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ MPS မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ local engineer တွေကျွန်တော်တို့ဒီ cloud service တွေကျွန်တော်ဒီမှာရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီ engineer တွေ local engineer ရှိတဲ့အတွက်ကိုဒီ customer တွေကlocal language နဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်လို့ရတဲ့အချိန်မီနေရာမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆက်သွယ်လို့ရတယ်သူတို့လိုအပ်တဲ့ service တွေသူတို့သိချင်တာတွေကိုမေးမြန်းပြီးလုပ်ဆောင်ရွက်ပေးနိုင်တဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့အားသာချက်တစ်ခုအနေနဲ့ပြောပြရစီအဲ့တော့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ MPS က customer တွေအတွက်အဓိကပေါ့နော်dedicated ပေးထားတဲ့ service ပေါ့ premium transaction service အဲ့တော့ premium transaction service မှာကျွန်တော်တို့က၄ပိုင်းရှိပါတယ်ပထမတစ်ပိုင်းကတော့ခုန preparation ပေါ့နော်ဒီခုနကကျွန်တော်တို့ cloud transition အတွက် preparation ကျွန်တော်တို့လုပ်ရပါတယ်ပြီးရင်ရရှိလာတဲ့ဒီအချက်လက်တွေပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဒုတိယအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့က solution design ကျွန်တော်တို့ဆွဲရပါတယ်တတိယအနေနဲ့ solution တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီရရှိလာတဲ့ solution design ပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က implementation လုပ်ပေးပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ customer တွေကကျွန်တော်တို့ MPS ရဲ့ professional maintenance service ကိုကျွန်တော်တို့ရရှိနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအဆင့်၄ဆင့်ကဒီအရန်ကိုအရေးကြီးပြီးတော့ဒီအဆင့်၄ဆင့်ကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်ခြင်းအပြင်ဒီ customer တွေကယင်းနှီးမြှုပ်နှံထားတဲ့ service ပေါ့နော် business ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ R1 လို့ခေါ်တဲ့အကျိုးကျေးဇူးပြန်လည်ရရှိမှုအမြင့်မားဆုံးရရှိနိုင်မယ့်အခြေအနေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ချက်ပေးပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ preparation ပေါ့နော် preparation မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကပထမဆုံးလုပ်တဲ့အချက်ကတော့ကျွန်တော်က school of requirement ပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကတော့ကိုလိုချင်တာကိုဖြစ်ချင်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒီဘိုင်းလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကသိချာနားလည်အောင်ကျွန်တော်တို့သိရှိအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်ဒါမှလည်းကျွန်တော်တို့သွားတဲ့cloud journey ပေါ့နော် transition ကဒါဒီဘယ်လိုသွားမှာလဲဆိုတော့တတိချာဆုံးဖြတ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုrequirement ပေါ့နော် school requirement ကျွန်တော်တို့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ existing environment ကိုကျွန်တော်တို့စစ်ဆေးပါတယ်ဒါကခုန cloud transition ကိုတွားတဲ့ခါကျတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိသူက ready ဖြစ်နေလားမဖြစ်ဘူးလားဘာတွေလွှဲမှုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးတွေကျွန်တော်တို့access လုပ်ပါတယ်ဒီခုနလိုမျိုးပေါ့နော်ဒီ existing environment ကိုကျွန်တော်တို့ကaccess လုပ်ပြီးရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီခုန cloud transition ကိုတွားတဲ့ခါကျတော့ရှိရင်ဘယ်လို constraint တွေရှိနိုင်လဲပေါ့ဒါတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကထည့်တွက်ပြီးတော့စဉ်းစားရပါတယ်အဲ့တော့ဒီအချက်လက်တွေပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ customer တွေရဲ့business development plan ကကျွန်တော်တို့ကခုနလိုမျိုးပေါ့နော်roadmap တွေ milestone တွေကျွန်တော်တို့ဆွဲပြီးတော့ cloud journey တွေကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ကြတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာနောက်ဆုံးအရေးကြီးတာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ success criteria ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကခုနလိုမျိုး cloud journey တွေကျွန်တော်တို့ transition တွေကျွန်တော်တို့သွားနေရမှာဒါ milestone တွေ roadmap တွေလုပ်ပေးမဲ့ဒီ milestone တစ်ခုချင်းစီမှာကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရည်မှန်းထားတဲ့အောင်မြင်မှုပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကရတယ်မရဘူးဆိုတဲ့ဟာရဲ့တိုင်းတာမှုက success criteria နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ပါတယ်ဒါမှလည်းကျွန်တော်တို့တွားနေတဲ့ way ကမှန်ကန်လားဘာတွေလွဲမှုရှိလဲဆိုတော့အချိန်နဲ့အချိန်ကမှမူတည်ပြောင်းလဲမှုလွယ်လာပေါ့နော်ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က success criteria မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဆုံးဖြတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီခုနလိုမျိုးpreparation တွေလုပ်ပြီးသွားပြီးရရှိလာတဲ့ချက်လက်တွေပေါ့အခြေခံထားပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကsolution အတွက် design architect ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီခုနဒီအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကဘာတစ်ခုတွေ့မြင်ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ solution architect design ကိုကျွန်တော်တို့ကလုပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် customer ကသူ့ရဲ့ခုနလိုမျိုး cloud transition ကဘယ်လိုသွားမှာလဲဆိုတော့တိတိကျကျကွယ်ကွယ်ပြားပြားမြင်တွေ့နိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ cloud ကိုကျွန်တော်တို့က transition သွားတဲ့ဟာအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ customer တွေအတွက်ကိုကျွန်တော်
point တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြင်မြင်ဟာလေးတစ်ခုကျွန်တော် share ခြင်းပါအဲ့တော့အဓိကတော့ cloud ကိုကျွန်တော်တို့က transition ကိုသွားတဲ့အခါကျလို့ဆိုရှင်ဥပမာချို့ cost တို့နောက်ဒီ vendor ကဒီလို feature ရှိတယ်တို့နောက် vendor ဒီလို feature ရှိတယ်တို့ကျွန်တော်တို့အဓိကမကြပါဘူးအဓိကဆုံးဖြတ်ကြတဲ့အပိုင်းကဘာလဲဆိုတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ business development roadmap အတွက်ဘယ် vendor ရဲ့ cloud service ကနီးစက်ပံ့ပိုးပေးနိုင်လဲပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကကိုယ့် business ရဲ့ development plan ကိုဘယ် vendor ကနီးစက်အကောင်းဆုံးပံ့ပိုးပေးနိုင်မှာမူတည်ပြီးတော့ခုနလိုမျိုးcloud transition ကိုသွားကြပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိရတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့service ပေးနေတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့ network and security ပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့က network design ကောင်းကောင်းရှိဖို့လိုပါတယ်network design ကောင်းကောင်းမရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုတွေ့ကြုံမဲ့အခက်အခဲတွေအများကြီးရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုန security ပေါ့နော် security ကတော့ခုနလိုကျွန်တော်တို့cloud ပေါ်မှာရှိတဲ့အတွက်ကို security ကတော့အဓိကအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့အများသိရှိပြီးသားတဲ့အတိုင်းပဲ Oracle Cloud က security အတွက်အကောင်းဆုံး service တွေပေးနေတဲ့cloud vendor ပါအဲ့တော့ခုနလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီ solution architecture design လုပ်ထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ Oracle Cloud security ရဲ့ feature တွေကိုကောင်းကောင်း customer တွေကရယူသုံးစွဲနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေအလုံးပြီးသွားလို့ဆိုရှင်တော့ကျွန်တော်တို့ design ဆွဲထားတဲ့ architecture design ကလက်ရှိ existing environment ရဲ့နဲ့ဘယ်လို integrate လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းလေးတွေကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေအလုံးပြီးသွားလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ကimplementation စတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဆောက်ထားတဲ့ design မှာမူတည်ပြီးကျွန်တော်က implementation စဖို့အတွက်တတိယမြောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့က initialization ပေါ့နော်ဒီ implementation ကိုမစခင်မှာအဓိကအရေးကြီးတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ service testing မှာအဲ့တော့ခုနလိုမျိုးကိုကဒီကျွန်တော်တို့ဒီ cloud journey cloud transition အတွက်သွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လောက်ပဲ ready ဖြစ်နေပါစေအဓိကကျွန်တော်တို့လုပ်ရမယ့်အချက်ကဘာလဲဆိုတော့ခုနလိုမျိုးကိုသုံးနေတဲ့ application ပေါ့နော်system application ကဒီ compatible ဖြစ်လားမဖြစ်လားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဓိကအရေးကြီးဆုံးပါအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ service testing လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီခုန service testing ကိုခုနက initialization မစခင်မှာကျွန်တော်တို့ကတေချာလေးဒီ testing လုပ်ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီ service testing ပြီးသွားပြီဆိုတဲ့အခါကျလို့ဆိုရှင်ခုနကcustomer တွေအတွက်ကိုခုနကျွန်တော်တို့ solution design ဆွဲထားတဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က implementation ဆက်ပြီးတော့သွားဖို့လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီခုနလိုမျိုးservice ဒီလိုမျိုး initial level ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က data migration ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့က service transition ကိစ္စတွေလုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ customer ကိုhand over ပေးပါတယ်အဲ့တော့ခုနကဒီ implementation ဟာအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီတေချာကျွန်တော်တို့ကလုပ်ပေးပါဆိုရှင်နောက်ထပ် customer တွေကဘယ်အောင်ထပ်ပြီးတက်ရှိရနိုင်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ MPS ရဲ့professional maintenance ကိုကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ရယူသုံးစွဲနိုင်ပါတယ်အဲ့မှာတော့ကျွန်တော်နှောက်လည်းမျိုး frequent health check တွေtroubleshooting တွေနောက်လိုအပ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က reconfiguration ဆိုတဲ့ service တွေကျွန်တော်တို့ရယူသုံးစွဲနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကကျွန်တော်တို့ရဲ့premium transition service ပေါ့နော် cloud journey အတွက်ကျွန်တော်တို့ MPS ကနေမှာ dedicated customer အတွက် dedicated ပေးနေတဲ့ services ဖြစ်ပါတယ်ခုနshare သွားလို့ပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဂုဏ်ယူစားပါကျွန်တော်တို့ဒီ one of the top 3 bank ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ bank ကခုနကျွန်တော်တို့ OCVS ကိုရယူသုံးစွဲနေဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအတွက်လည်းဂုဏ်ယူစားဖြစ်ပါတယ်ဒါပြင်နောက်ထပ်ပြီးတော့လေ customer များကခုန OCVS နဲ့ပတ်သက်တဲ့ service တွေကိုရယူသုံးစွဲဖို့အတွက်ကိုပြင်ဆင်နေတဲ့လူတွေရှိပါတယ်ခါစတင်ပြင်မီးမြန်းနေတယ်ပေါ့နော်စတင်မီးမြန်းနေလူတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိပြီးသွားတဲ့project တွေတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ MBS ကလည်းဒီခုနဒီ
ဒီ project မှာကျွန်တော်တို့ဟို technology ပဏာတယောက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကတည်တည်ချာချာလေးဟိုဝင်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ပြီးပြန်နိုင်ခဲ့ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အတွက်အကောင်းဆုံးတစ်ခုပါအဲ့တော့ဟိုနောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ခုန special offer ပေါ့နော်ဒီမှာခုန special offer အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ MPS ကိုဆက်သွယ်လာတဲ့ပထမဆုံး customer 3ယောက်ပေါ့နော်သူတို့အတွက် cloud transition အတွက်လိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေခုနလိုမျိုး preparation ပေါ့နော်ဘာတွေလိုအပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့က free consulting လုပ်ပေးမှာပါcharges မရှိပါဘူးအဲ့တော့ဒီ special offer ကိုကျွန်တော်တို့ကခုနလိုမျိုးဟိုဒီ event မှာတက်ရောက်လာတဲ့ customer တွေတော့ကျွန်တော်တို့က special offer ပေးတာပါအဲ့တော့တကယ်လို့ဒီ special offer ကိုရယူနိုင်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ contact လေး share ထားပါတယ်အဲ့တော့ ဖုန်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်email နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ရှိကိုဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီ special offer လည်းဒါဟိုတော်တော်လေးကိုဟို benefit လည်းဖြစ်မယ်နောက်တော်တော်လေးလည်းဟို demo ရှိတဲ့consultant ပိုင်းလေးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့တော့ customer တွေအတွက်ကိုကျွန်တော်ဟိုတိုက်တွန်းနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဒီ special offer လေးကတော့ဟို customer တွေအတွက်အရန်ကို demo ရှိမဲ့ offer လေးဖြစ်ပါတယ်ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတော့ကျွန်တော်ရဲ့နောက်ဆုံးပါအားလုံးကိုအချိန်ပေးပြီးတော့ဒီနေ့ပွဲလေးကိုတက်ရောက်ပေးကြတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်မေးမြန်းစရာရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်း question and answer ပဲဖြစ်ခုနကျွန်တော်ရဲ့ email ဖုန်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အချိန်မီဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျOkay, because I'll let you to bed in Shivashi, Kulumio, because on services day special offer a parish Lago, a basic women have your Shanabit director, our business development director today, and BS business development director today, because I'll let you go time to bed in Shivashi. Thank you so much once again to our speakers for today's webinar, Guzalin Tai, Business Development Director of MPS, for sharing such an insightful information about what kind of services the MPS is offering and of course special offers. Okay, but I was a solution or the speaker don't get when you would go to some BB web party. So Kunaka chat about the Male, so message little how the new way, goes on in the Lunia Vita Bare, or the Hanepata Piroma, the cloud migration of the Piroma, a basic share solution, the free consultation session, share Peter Jamolo, contact information which will the chat about the Ma, put happy my solution from house and put happy that free consultation session, Yashima. Thank you so much once again. As we already announced the free consultation sessions by the MPS, I would like to very much encourage to all of you to leave your contact information in the chat box. The first 3 persons who are going to get this wonderful services. Thank you so much once again. Tomorrow, a cool solution, no speaker, don't get to win your moody, and Yaji Pido Babi. That ye don't a cool session later, Kuka, or that Ediromia Alonge, Blue the webinar, Madrid, and what is it away and not tap who gone it webinar. So season Beijing at Rajamo Sabi family will kill your session with more Kana Boys and Marish. Have we met this session a beamer for people saying as I go next for session to cushion about it, Zagar demonstration session with your body, or OCVS and the bureau, more shilling gave me, Volumio, a don't chana, Volumio she is one of the bureau, tomorrow Volumio migrating load that come, our customer in it, Lulu Kunet, low name necessary, a jungle and a better bureau, demonstration session, which more the survey session, and now Matashi be happy to Rajamolo, always a solution. Demonstration session, thank you so much once again. Now we would like to proceed to the survey sessions, which we would like to know more about your views, and in order to organize such kind of wonderful webinars in the future for all of you to learn and discuss more. So ladies and gentlemen, while we are proceeding these survey sessions, we are also sharing the survey sessions in the QR code on the screen, and also we also share the link in the chat as well. So both way you can enter to the survey sessions and you can express and share your opinion on that. But right after this session, we have very, very, very interesting sessions awaiting for all of you. It's a demonstration session. At the demonstration session, you all were able to learn how easy the light migrating for the customer premises to the cloud, and how easy the customers can transition on the cloud.
So, ladies and gentlemen, please kindly fill the survey form right this moment and also participate in the demonstration session, which is very interesting sessions and the highlight sessions of this webinar as well. ဆိုတော့အခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ link လေးတွေကိုကျွန်တော်ဒါခဏလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြည့်လို့ရဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်ဆောင်ရွက်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ link ကိုဝင်ပြီးတော့လည်းအဲ့ဒီလိုများအနေနဲ့ဝင်ရောက်ပြီးတော့ဖြည့်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင့်ဒီ session အပြီးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒါ demonstration session လေးရှိနေပါတယ်ပို့ပြီးတော့လည်းစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အသေးစိတ်လည်းလေ့လာလို့ရမှာဖြစ်တယ်လို့မျိုးပဲပို့ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်မယ့်အခွင့်အရေးရရှိနိုင်မယ့် demonstration session လေးလည်းအားလုံးကိုစောင့်ကြိုနေပါတယ်ရှင့်Okay ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘာလို့ခဏလေးဒီဖြစ်နေတဲ့အချိန်လေးကိုပြည့်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ survey form လေးကိုလည်းမဖြစ်ရသေးတဲ့သူဆိုလည်းကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးနေလို့ရပါတယ် demonstration session လေးကိုကျွန်တော်စတင်သွားလိုက်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again I believe you all already filled the survey form if you are in the process of filling you can also continue doing that while listening to the demonstration session ladies and gentlemen now we would like to move on to the highlight session of today's webinar the sessions will be led by an expert who has over 11 years of experiences working with enterprise customers and enable them as a trusted advisors for their digital transformation journey. He spent over 8 years with VMware in various roles and now leads the Oracle Cloud VMware Solutions for APAC. Ladies and gentlemen, this demonstration session will be led by the Mr. Greg Backler, OCVS Business Development, Oracle APAC. Mr. Greg, I open the floor for you. Thank you so much for a warm welcome, I would say. Now, I would again thanks the speaker who has given a lot more information. Now we will dive into how things really work on the go, or when you get into the environment. What are the basic things? How do you get started? So. I believe everyone can see my screen now, and I'm logged into the Oracle Cloud console with my region in Japan, Tokyo. With this, once I'm logged in, this is the homepage that you would typically see. You would log in, and there would be a homepage. Post login, you want to spin up OCVS. That's what you want to do now. The flow should be you have to go back to networking. Because eventually you would have to create a VCN, a virtual cloud network, which is similar to your SDN. Now, within the virtual cloud networking, you would go ahead and create a VCN. Now, in this case, I have already created one VCN, but it is a very simple step. You go ahead and let's say, do MPS VCN, right? You do this, enter the desired range, and followed by any label which is okay, and you click on create. That's how simple it is to create a specific VCN. Now within this VCN, that's the only step eventually that you would do when you want to spin up the OCVS environment, and then come back to hybrid and go back to software defined data center, which is a VMware terminology of saying everything is software, their storage is software defined, their network is software defined, hence the term software defined data center. Now, when you go back to software defined data center, you will, if you're looking on the screen, let me zoom in also. Now, if you are looking on the screen, we have already created an OCVS cluster. Now, for the sake of demo and to show how easy it would be, I'll go ahead and click create SDDC, and then I can give a name, simple name, command demo. Now choose the compartment. My compartment is OCVS, enable HCX. What does this option do and how it is different? I think Vincent did talk about the seamless migration portion, and where if you have HCX, this is the hybrid cloud extension, and this will help you migrate, because on premise, on your infrastructure, you have your VMware environment, your hypervisor from VMware, and it has a specific format. Now, HCX would typically pick that
it has an option to do copy paste or cut paste. Copy paste means it leaves the VMs on premise as it is, and cut paste means you can cut the VM, decommission the entire inventory that you have, and get back to OCVS. Now with HCX, again, this is a software appliance. In VMware world, we call it as virtual appliance, which gets installed automatically. So the moment I click enable HCX, it gets installed automatically. Now there are two options by default. When we give you the license inventory, which is basically if you get the host, you get vSphere, vSAN, NSX, all those licenses with you. Now, when you have all those licenses with you, you would get the license for HCX advanced as well without any additional cost. Now, if you advanced use cases where you want to integrate with the maybe SRM, which is the site recovery manager from VMware, then you can also choose enterprise as well. There would be absolutely a charge, and that will get out of your universal credits / your Oracle GC. Now, the interesting portion that I wanted to again highlight is you have an option / flexibility. The whole motive of Oracle is to keep it as simple as possible. Now you have the flexibility whether you want to use an older version. You have a few applications that are not certified to run on the latest version for some reason. You have the flexibility to do anything of this sort. You are currently using 6.7 U3 on premise. You want to build a 6.7 U3 on the Oracle Cloud. You're free to do. Now you can choose obviously the latest version as well. Now within this console, if you can look, there is hourly, monthly, 1 year, and 3 year commit. So all these options are available to you. Let's say you are trying to bust, you choose hourly, and then you confirm the pricing interval. Obviously, you can choose monthly, you can choose 1 year commit and 3 year commit. The pricing will obviously change as per the cloud one. Right? Now, the number of ESXi hosts. Right now, I've chosen 3, but you can do in one go, which takes about a couple of hours to provision the environment. You can also choose to have 64 nodes. So within a couple of hours, it will spin up those number of nodes. So we have the nodes available in the data center. Now, the moment we create, it powers on, provisions, and installs the ESXi, followed by various other VMware components, which takes about a couple of hours to do that. Right? Now, with this, you will eventually give some key. You can use puttygen or any other SSL key generator to do that, and hit next. Now, once you hit next, you have an option to choose which VCN do you want to choose, right? We created MPS VCN. We do have an option to do that, right? Yeah. And it will check for the CIDR blocks. And subsequently, you can give the workload address as well. Now, there are two range, specifically two CIDR that we are currently using. CIDR 1, this will go back for your management network. You will have your management network, and within management network, obviously, you can choose to use the on-premise management network or the extended management network if you want. That's something that you are free to do that. You can establish IPsec or fast connect. Depending on your needs / requirement, you would be able to sorry about that. Now you would be able to spin up / extend your network as well. So, and you have the flexibility to use any of the specific range that you want to use or utilize. Now, the second network is the workload CIDR, right? Now, in the workload CIDR, typically this is the VM network / production network that we use in the VMware world. Now, this is where all your applications would sit.
This is the IP range. Again, you can have this IP range from your on-premise as well. That is perfectly fine with you, or eventually fine to have something of that sort as well. Now I have given this a private range. Now I can support, eventually I can support NAT gateways, I can support internet gateways, I can support all sort of gateways. It is not a challenge with me. Now, once it has done this basic validation, you can hit next and look at the information that eventually you have given. So whatever information that you have provided in the console, it shows you the same information. How many nodes? 3 nodes. Hourly commit 7.0U2, followed by what network it will use. Now, the bigger range that we gave, it has divided those bigger range into smaller VLANs, or specifically cut that down into smaller segments. And again, these are all automated via Terraform. Now, you can eventually click on create SDDC. As I said, it takes about a couple of hours. So I will go ahead and hit cancel on this and jump on directly to something like this. Now, I have the environment provision, which means you provided the basic information, and then followed by that, you have the basic or the first 3 node available to you. It gives you all the details. Things like what you have provisioned, vCenter IP addresses, NSX manager information, HCX manager. And the moment you click on them, you can log in. Now, when you try to log in, you obviously have an option. You can create a Bastion host in OCI itself. And that's where it is an entirely segregated environment. You log into the Bastion host. From there, you access the SDDC environment. Or if you have extended your on-premise network to SDDC, you are free to do that. I mean, you can eventually use this from your on-premise machines. It's just that you should have reachability/connectivity. Now, followed by this, I wanted to show the ESXi. Now, it goes and creates ESXi host automatically. And all these ESXi hosts currently are based out in an AD for now. And let's jump into the console, which should be here. And go back. So now I have 2 environments in my lab, which is, if you're looking at OCVS 2, and I have an environment which is OCVS 1. Both these environments are hosted, one in Mumbai and another is in Tokyo, Japan, about, I think, roughly around 2,000 miles away. They are created in a different environment, but you can have something like this. This will be maybe your on-premise, and this can act as your OCVS cluster. That something is also available. Now, let me log into OCVS. We got the credentials from the console, as we saw earlier. Once we get the console for login, you will see this page. Now, within this, you will have 2 resource pools created, one for management, one for workload. In management, let me try to zoom in. In management, you will have HCX, NSX edges, 3 NSX managers for high availability, and then vCenter. All this is created within those couple of hours. And not only this, if you go back to this Edge 01, it is hosted on OCVS 1 host 3. This is the node. And if you go back to Edge 02, it is hosted on OCVS 2 with fault domain 2. So by default, when you spin up an ESXi host and when you go back, it will choose different fault domains. Fault domain 1, fault domain 2, and fault domain 3. And the point is, we have built a solution really smart to make sure that one fault domain, which has a redundant power supply and segregated from fault domain 2 and segregated from fault domain 3. Now, when you move, again, as a customer, when you move, if you have a business critical application, you can host
one in one fault domain, second in the other fault domain, and that's where it gives you a higher layer of resiliency as well. Now, within this, I think just wanted to highlight, these are 52 core boxes with 768 GB of memory. And from a storage perspective, let me go back to the data store. It is a vSAN data store, which provides you about 122 terabyte of raw storage when it comes to 3 nodes. Now, within this, you are free to change or make any change that you want. By default, VMware will give you FTT1. If you want higher fault tolerance on the data, you can do FTT2, 3, 4. We don't stop it. Ideally 2, 3, right? Now you can also do FTT0 for non-critical application and save storage. So all those options are available. Now, even if we have to go back, and let me show you, any of these options are not grayed out. So you are free to make any changes. You have the entire root/admin access to you. You want to make some changes in the cluster. For example, it is fully automated. You want to make it partially automated, or you want to make it manual, for example. You want to, do something on the distribution. You want to change the CPU over commit. Any changes that you want to do, power management, obviously it's the power is given by Oracle, but net, again, the point that Vincent was highlighting, it is just VMware. So you are free to do anything and everything that you want. You even get access to vCenter server as root. You get ESXi root access. So you have the entire control, whatever security policies you wish to apply, all those policies are available to you / free for you to utilize as you wish. Now, within this, typically, I wanted to highlight one of the major things, and until and unless I'll go back to the chat window or question and answer, if there is anything specific that you want me to demo, please feel free to put in the chat /Q&A, and we should be able to demo that as well. But I wanted to take the demo to a more crucial component or more important part called HCX. Now, if you look through the vCenter, in both the vCenters, we have HCX. So one HCX instance will be installed on-premise. The other one is installed in OCVS. And the one that is installed on-premise, you would not have to get any new specific licenses. The license would still be included as part of the VMware offering with Oracle that you have. Now, let's say I'll go back to this. I'll do a basic site pairing where I will have this as your on-premise site and this as your OCVS site. And it is pretty straightforward. You open a bunch of ports and you should have the connectivity back, right? Now you enter, if I have to show you this, edit connection, you enter all the credentials and that's it. That's pretty much of it that you do. You create an interconnect, which means on-premise, where do you want to have those servers, and OCVS, where those servers come from. The interesting portion I wanted to highlight again is the network extension part. Not only this, if you are looking on the left-hand side, we have an option to do network extensions. Obviously, there are always prerequisite to everything. Things won't work out of thin air. But the point is, you have an option even to extend your on-premise network, keep the same IP addressing of the machine that is available on-premise in OCVS, have the same network extended. In OCVS, you get the option to have a new VLAN. So right now, I have done one extension of this network, which is available from Mumbai, right? I have created just one extension. So you are free to even do that as well. You can do a disaster recovery without any additional cost. If you are looking for basic protection, you can go ahead and do a basic protection. So if you are looking at a DR, there are 2 machines that I have protected right out of 43. And that's it. I have protected just for the demo purpose. Now I'll get back to the migration phase. And
now migration, and bear with me. This is where it becomes more simpler and simpler, and follows the same concept of Oracle. Give as much as control, as much as simplicity in the environment as well. Now, when I go back to migration, click migrate, I would choose a machine. I choose this machine and click on add. Once I click on add, it will ask, basically, you are picking up machine from on-premise and you want to move it to Oracle Cloud. So when you want to do that, eventually you would have to specify where do you want to keep it. So for example, in the destination, I want to keep on host 3. In storage, obviously everything is vSAN and VME, followed by you want to do bulk migration or vMotion. You have an option if you want to transfer maybe 20-50 machines together, you can choose bulk migration as well. Specified folder, where do you want to keep it? Specific folder, same format. You can also change the format, but in the interest of time, just keeping same format. And this is another good piece, right? You can schedule this. You would not have to work Monday to Thursday to look into all this. What you can eventually do is you can go back home. You can apply the migration maybe on a Friday night. Look back, once you come back, you will be surprised to see all those machines have eventually moved. The cutover time has been given and the entire failover has happened. So all those scheduling option is available. Now, okay, perfect, I'm back. Now, you can do force power off of the VMs. You can remove snapshot if there are any unmounted ISO images, or sorry, mounted ISO images, you can do that as well. And not even this, you can retain the MAC addresses, you can do DNS customization, you can do when you move. So for example, right now I have a customer who is moving from 6.7 to 7.0. Now, obviously the virtual hardware, VMware tools is changing because 6.7 is on the older version. So you have an option to do that as well, right? Now, apart from this, you would specify one last piece, which is the network where the destination has to go. So I choose a specific network and select OK. With all this, I will go ahead and hit on validate. Once I hit on validate and click on go, the migration would eventually start. It will start the migration. It will take about, depending on the bandwidth, again, depending on bandwidth that you have. Right now, I'm about 2,000 miles connected each other via the inter-region connectivity that we have. But still, it might take some time. So with this, the point is, if I have to show you this, it took about 9 minutes for me for this VM to move. And I did it with vMotion, right? With a single profile, simple machine, I have done a migration within 9 minutes. It is going to take about 8 to 10 minutes or maybe 9 minutes, close to that time. But with this, I just want to take a pause and let me stop sharing and understand if there are any queries you want to see, specifically another demo or something else. I can show you that, or rest, Sarah, I'll pass it back to you. Thank you so much once again to Mr. Garai for sharing and of course showing all the demonstration process. Thank you so much once again. Okay, well, I wasအခုဆိုရင်တော့ဒါဒီ demonstration session လေးကိုကျွန်တော်ဆိုရင်ပြီးတော့ပြီဒီ demonstration နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှမေးချင်တာတွေထပ်ပြီးတော့သိချင်တာတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒါ Q&A session မှာလည်းမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့
အခုဆက်ပြီးတော့မှဒါအရှိမ speaker တွေအားလုံးကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ topic တီးစီနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဝင်ပြပေးခဲ့ပါတယ် demonstration session နဲ့ပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ participant တွေအနေနဲ့လည်းထပ်ပြီးတော့သိချင်တာမေးချင်တာတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းအားလုံးလွယ်ကူစွာနဲ့မေးမြန်းနိုင်အောင်လို့ Q&A session လေးကိုကျွန်တော်တို့စတင်လိုက်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again to all of the participants who attend with us today's webinar. As all of the speakers and of course the experts for the demonstration sessions already finished, now we would like to closely answer all the questions that you have. So we would like to open the flow for the Q&A. And MPS is also prepared for the first 5% who ask the questions directly. We're going to give some presents. Thank you so much once again. Now I open the floor for the Q&A. So anyone who have questions, please raise hand and we will open the mic for you and you can directly ask to the speakers and any questions that you want. Now, ladies and gentlemen, the Q&A session is started. Okay, ကျွန်တော်တို့အခု Q&A session လေးကိုစတင်လိုက်ပြီဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီအနေနဲ့ကိုမေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ raise hand sign လေးကိုပြပေးပါ။ကျွန်တော် microphone လေးဖွင့်ပေးပါမယ်။ဒါဆိုရင်တော့ Q&A ကိုမေးချင်တဲ့ speaker ကိုသိချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုတိုက်ရိုက်မေးမြန်းသွားပေးနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Shiva solution နဲ့ကျွန်တော်ဒါပြည့်စုံနဲ့အများကြီးကိုပဲရှင်းပြပေးခဲ့ Q&A session ဒီမှာလည်းဇောက်ရှောက်ကိုကျွန်တော် presentation တွေလုပ်နေတယ်တောက်လျှောက်မှာလည်းမေးခွန်းတွေအများကြီးကျွန်တော်တက်လာတော့တွေ့နေပါတယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးမေးခွန်းစပြီးတော့မေးတဲ့ attendees ကျွန်တော်တွေ့ပါပြီရှင်Tôi nhận lời ha. Q&A. Hát vào phần này à? Hay sao? Hi, you may now ask the questions. What are the expected benefits of using OCVS instead of running VMware on permission? Was it possibly okay to repeat it again if we didn't quite clearly catch the questions? Thank you so much. Okay. What are the expected benefits of using OCVS instead of running VMware on permission? Thank you so much. Okay, so maybe I can address it. The expected benefit, the number one is that it can help you to reduce your cost because it's a cloud. So you can subscribe it as needed and then expand it as much as possible if you need for burstings or scale out. So can help you reduce your total cost. Then the second one is that can also help you to adopt the cloud faster because you can move a lot of VM to the cloud at the same time, no training, no re-architecting, okay? And the third thing is that it may also help you to enhance your security because OCVS or OCI itself actually is quite secure, okay? And then the fourth thing is that you can also use the latest or the advanced solution provided by VMware, for example, the vSAN and XST. These two actually is a very, very good tools. And if you're using the OCVS, you don't need to purchase it, but you can use it in OCVS. Thank you, Mr. Vincent. I believe Mr. Vincent will answer the questions. Thank you so much once again. Is there any follow-up that you would like to ask? All right, thank you so much. Thank you so much for answering the questions, and thank you so much for asking the questions again. So any of our participants, if you have any more further questions, you can raise the hand and you can ask directly to the speakers as well.
အဲ့တော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ဒါမေးခွန်းတွေရှိတယ်သိချင်တာတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဒီ session မှာ Q&A session မှာတပါးတည်းပဲကိုသိချင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်။ဒီမြန်မာဘာသာနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့ဖြစ်အဆင်ပြေတဲ့ဘာသာနဲ့အသုံးပြုပြီးတော့မေးမြန်းသွားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Mimans she is version, Mimabadane, or Mimabane, Tanakubiro, but I mean, machine baby. How is it mine? She was out as speaker. I got the Ronya will be so she'll be the happy fit at the Jamroda. We are creating session Malay as speaker in Mimian and Dasha Malay for them. We won't Dasha Talani fit at the Jamro. Will be a teaching I maybe be the happy if she let Ronya Tita fit at the Jamro Chipali Bay. Thank you so much, Fa. I believe all of these speakers, why these speakers presentation, lots of people also raise questions in the Q&A sessions as well. So I believe all the presentations and of course all the questions are already matched. But if you have any further questions, we would like to also ask you to send email so that if maybe you now think about it, but later on, if you think about some questions, you can also send emails and you can also ask further questions in the future. We will get back to you. Okay. So that this session market, how shall we go in the like we along at this in a later on the up to parliament. Now by my good this in a lady like a solution. Let's go email VMware solution. So you got our share with up and let people kids up people down my parish. We're going to be a big Lucinia along with Jesus. Night tomorrow, tap it up. Just so that Q&A session lima we go to put lava, no? The Hana but the violet or can be of the national Kizapita Valley machine. We also have one questions in the Q&A sessions. Or you would like to answers in here, or you would like to answers in the Q&A sessions by the set message as well. Hi, Mimic. I saw a question is about it's not enough to have data center in an organization. I'm sorry that the not so clear about the question. Okay, Kasoing, was it possibly okay that we can ask like clarifications for the questions? Or do you mean that if we are running out of the data center capacity, that actually OCVS can help? Yes, the answer will be yes. Okay, Jaya Mabishe, connection in the Java, we will be Yamabishe. Okay, hello, it's me time. I would like to ask that if it is not enough to have data center in an organization, do we need to migrate data? Yeah. Okay. Yes, if you are running out of your data center capacity, for example, not enough hardware, not enough storage, then OCVS will be a good option for you. So you can move some application to or some VM to OCVS to free up your data center capacity. And in fact, we have some customer running into the same situation. You mean yes. Yeah.
Yeah, excuse me. It is good to use OCVS more than data center, right? Yes. Yeah. The other thing I also like to share actually is from some country. You know that the supply chain actually is a big issue globally. Okay, and then if they are rushed to have some hardware, they may need to wait for 4 months or 5 months actually today. So OCVS or cloud solution will be a good option for you if you urgent to have capacity to support your business. Yeah, thank you very much for your answer. Thank you. Thank you very much, Mr. Vincent. And ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်မြင်မြင်ပြီးတဲ့မိမိခံလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။အဲ့တော့ထပ်ပြီးတော့မိကုန်းနေရှိနေသေးရဆိုရှင်လည်းကိုပြောမေးချင်တဲ့မိကုန်းကိုမေးချင်တဲ့ speaker ကိုလည်းတိုက်ရိုက်မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်။အကယ်၍မိကုန်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ရဲ့နောက်ထပ် session တစ်ခုကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ဒါမိကုန်းနေမေးမြန်းပြီးတဲ့လူကြီးမင်းများအားလုံးကိုလည်းထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒါပြင်အတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှဒီဝေမျှပေးတယ်ရှင်းလင်းပေးတယ်ကျွန်တော်ရဲ့လေးစားတဲ့ speaker များအားလုံးကိုလည်းထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်ဒီနေ့မှာခေါင်းစဉ်တွေကလည်းစိတ်ဝင်စားစရာခေါင်းစဉ် topic တွေနဲ့အတူ speaker ရဲ့တကယ့်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ဝေမျှမှုတွေနဲ့အတူအများကြီးပဲလေ့လာလိုက်ရမယ်လို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်ရှင်အကယ်၍များကျွန်တော် participant တွေအနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့မေးချင်တဲ့မေးခွန်းတွေများရှိခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှင်လေကျွန်တော်ဒါ email ကနေတစ်ဆက်ဆက်သွယ်ပြီးတော့မှလူကြီးမင်းတို့သိချင်တဲ့မေးခွန်းတွေအကြောင်းအရာတွေကိုမေးမြန်းပြီးတော့ဆွေးနွေးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းဒီညနေထပ်ပြီးတော့letting go about it. Thank you so much once again. Ladies and gentlemen, thank you so much for giving your precious time to discuss and participate with us. And thank you so much to all of our participants who asked questions. And of course, thank you so much to all of our speakers who answered the questions. And of course, your wonderful and interesting presentations as well. Ladies and gentlemen, thank you so much once again. Of course, I would like to express my sincere gratitude to VMware and MPS VMware Platinum Solutions Company Limited for making these webinars happen. Ladies and gentlemen, before we concluded, may I have a round of applause for all of our amazing speakers for today's webinar. Thank you so much. And according to your surveys, we would like to also arrange such kind of wonderful webinars in the future as well. So I am very much honored and enthusiastic to invite all of you to participate again. Thank you so much once again. And ladies and gentlemen, from this moment on, I am very much honored to announce today's webinar, Command Your Cloud Environment with OCVS, is successfully concluded. Thank you. And one more thing, if you look into Garu's screen, the migration already done during our Q&A sections. Oh, yes. Okay. Thank you so much, Mr. Garai. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါပြောနေတဲ့အချိန်မှာပဲဒီမှာ migration ကတခါတည်းလုပ်လို့ပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလည်းဒါ township process ဘယ်လောက်ထိလွယ်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ထိပြင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တခါတည်းကြည့်လိုက်ရတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ပါဝင်ပေးတဲ့တက်ရောက်ပြီးတဲ့ participant များအားလုံးကိုထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ပြောစရာကောင်းတဲ့နေ့ရက်လေးကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါစေလို့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းရင်းနဲ့ကျမတို့ရဲ့ webinar ကနေအားလုံးကိုချစ်ခင်စွာနဲ့နှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်ရှင်နောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ webinar တွေကိုစူးစမ်းပြီးတော့တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much all thank you so much I wish you all have a wonderful day and we will present more interesting webinars to all of you. Thank you so much once again. Have a wonderful day.